ס'גוט, ס'גוט, אויב ביסט הונגעריג זאג עס נישט. הונגעריג? הונגעריג? אויב ביסט הונגעריג? אוי שיט ס'איז אקעי. It's good, it's good, it's good. It's good, it's good. Let's go. ברוכים הבאים בשם השם א גוט מועד, א גוט יום טוב, ברוך השם מען זעט א גרויסע ציבור אידן קומען אלע געגנטער פון עיקר שיעורי תורה דורך יום טוב חול המועד און בין הזמנים, געוואלדיגע זיכוי הרבים סיי אין ישיבות בין הזמנים פאר די אינגעלייט און די בחורים בעלי בתים און סיי פאר ישיבות חול המועד הונדערטער קינדער קומען יעדע געגנט זיך מחזק זיין די הייליגע יום טוב, אזוי ווי דער יום טוב סוכות איז א עיקר דאנקען און לויבן, מען דאנקט מיט די ד' מינים און מען דאנקט מיט די סוכה, איינע פון די זאכן וואס מען דאנקט יעדע טאג איז די מאה ברכות, די ברכות וואס מען מאכט, דאס איז די וויכטיגסטע זאך צו לויבן און דאנקען די אייבערשטער, אזוי קען מען זוכה זיין צו ישועות, זיך דאנקען, און ממילא האט מען א ספעציעלע שיעור פון שאלות און תשובות אין אלע מיני הלכות ברכות פון אלע נייע ערפינדונגען פון נאש, נישט וואס מען דארף זיי אלע עסן. מען דארף עסן אינדערהיים, אבער מען עסט דאך אין די וועג אלע זאכן, מען דארף וויסן די שאלות, און ווען ס'קומט צו הלכה למעשה זאל מען וויסן, און ממילא איז דא געוואלדיגע געוואלדיגע שיעור היינט דארט מ'וועט זייער הנאה האבן בעז השם, די היינטיגע שיעור איז נדבת ידידינו רבי יוסף בערנשטיין לרשמת אביו, וואס ער פלעגט צו קומען מיט א wheelchair מסירות נפש, איך געדענק צו די שיעורים יעדן טאג, רבי יעקב בן ציון ברבי אריה לייב. היינט האב איך די כבוד און זכי' צו האבן איינער פון די גדולי רבנים, די בעלזער דיין שליט"א הרב הגאון רבי אשר עקשטיין ענטפערן די אלע שאלות אין עניני הלכות ברכות, בעלזער דיין שליט"א. גוט מועד, א גוט יאר. כ'מיין עס איז אזוי פאסיג אז מ'האט גענומען אוועקשטיין פאר די שיעור, סיי ער האט experience אין אלע מאכלים, און סיי אין כשרות, און סיי אין פסק, און זוכה געווען צו נוצן אזא חשוב'ע מענטש דא כמעט יעדע חול המועד שוין פאר לאנגע צייט, די אייבערשטער זאל געבן אסאך כח און האבן נחת אין די גאנצע משפחה און קענען ווייטער דינען כלל ישראל מיט די געוואלדיגע service וואס ער טוט פאר אונז אלעמאל א גאנץ יאר. מ'וועט אנפאנגען מיט קוגל. קוגל. חלה קוגל. מענטשן נעמען חלות, איבערגעבליבענע חלות פון שבת, אדער מ'נעמט סתם חלות אדער ברויט, און מ'ווייקט עס אביסל, און מ'מאכט פון דעם א חלה קוגל, ס'איז דא אמאל וואס איז דא גרויסע שטיקלעך דארט, ס'איז דא אמאל קליינע שטיקלעך דארט, ס'איז דא אמאל וואס איז יא געווייקט, נישט געווייקט, יא געקאכט, נישט געקאכט, ווען איז די חלה קוגל א מזונות, און ווען בלייבט עס א געהעריגע המוציא? איינמאל מ'האט חלה וואס איז א מוציא, צו מאכן אויס המוציא איז זייער שווער, סתם מען נעמט די חלה און מען קנעט עס צאם און מען מאכט דערפון א קוגל, מען קנעט עס צאם מיט שמן צו מיט צוקער און מען באקט עס איבער נאכאמאל, בלייבט עס המוציא. ס'קען נישט ווערן אויס המוציא מיט דעם וואס מען באקט איבער חלה נאכאמאל, מען מאכט toast איז דאך ווייטער המוציא, ממילא וואס קען דא מאכן אויס המוציא? דא צוויי וועגן וואס קומט אויס אין שולחן ערוך אז מען קען מאכן אויס המוציא, מען נעמט שטיקלעך ווייניגער ווי א כזית און מען קאכט עס אויף, מען קאכט עס אויף אפאר מינוט אין וואסער, דעמאלס פארלירט עס די שם ברויט אינגאנצן, אבער די צוויי זאכן מוז זיין סיי ווייניגער ווי א כזית און סיי ס'מוז זיין געקאכט. א אנדערע זאך שטייט אין שולחן ערוך אז מ'נעמט שטיקלעך ווייניגער ווי א כזית און מ'ווייקט עס אין וואסער לאנג, ווי לאנג די וואסער ווערט ווייס איז אויכעט א וועג ווי ס'ווערט אויס המוציא. קומט אויס בעצם אז די מענטש וויל מאכן חלה קוגל ריכטיג מזונות. דארף ער צוברעקלען די חלות אויף קליינע שטיקלעך ווייניג ווי א כזית, אויפקאכן, און נאכדעם קען ער צאממישן די שמן מיט צוקער מיט אלע זאכן, און ער קען מאכן דערפון א קוגל זיין מזונות, אז נישט וועט עס בלייבן המוציא, פיין, און מען קען עס עסן מיטן סעודה, אבער וויל עס עסן חוץ פון די סעודה מוז ער טון איינע פון די זאכן. טאמער קען מען פרעגן א שאלה, דאס איז אריינקריכן אין דיין טעריטאריע אביסל, א מענטש קומט אויף א חתונה, ס'איז זייער שכיח'דיגע זאך, און ס'איז נוגע צו דעם זעלבע שאלה, א מענטש קומט צו א חתונה, און אסאך מאל ער וואשט זיך נישט, ער וואשט זיך נישט, האט דאך שאלות פון די שבע ברכות, ממילא זעצט ער זיך צו עסן, ער עסט דארטן די סעודה ביי די חתונה, און אומגעוואשענערהייט, ווי די מנהג איז אין אמעריקע, מען ווארט ביז נאך די main, און מען גייט אהיים, האי כל הנהנה מסעודת חתן ואינו משמחו, די גמרא זייער זייער שארפע זאכן, על כל פנים מסתמא געט א טשעק פאר די חתן, ער איז משמח די חתן, עפעס געט ער, און ער גייט אהיים נאך די main. וואס געט מען ביי די main course? געט מען א פערטל chicken געווענטליך, און אנגעפאקט stuffing ווי מען רופט עס, איז וועלכע ברכה מאכט מען אויף די stuffed chicken? איז זייער אסאך מאל די caterer בלייבט אים איבער חלות פון דעם פריערדיגע חתונה, און די חלה נעמט די סם און פון דעם מאכט ער די stuffing פאר די וואס ער פילט אן אונטער דעם הויט פון די chicken. אמאל געהערט פון א איד ווען מ'וואלט געגעבן די chicken בשעת ער לעבט די stuffing וואלט די chicken מער הנאה געהאט, וואלט איך מער הנאה געהאט, אבער מ'סטאפט אים נאר נאכן שעכטן. על כל פנים. און מען קען עס זען אסאך מאל אפילו די שטיקלעך חלה ממש, מען זעט די שטיקלעך די crust פון די חלה, למעשה די chicken איז א מוציא, טאמער האט זיך נישט געוואשן ביי די סעודה קען ער נישט עסן, ער קען עסן די שטיקל chicken אליינס, ער קען עסן די פלייש, אבער צו קענען עסן די stuffing וועט ער מוזן מאכן א מוציא, ווייל ס'איז גארנישט געשען צו דעם צו מאכן אויס המוציא, מ'האט סך הכל גענומען דעם חלה, מ'האט עס צאמגעקוועטשט, אריינגעמישט אביסל oil, און אריינגעלייגט אין די chicken, נאכאמאל געבאקן, דאס איז געבליבן המוציא, ס'איז נישט געשען גארנישט צו דעם זאל מאכן דאס אויס המוציא. וואס איז די הלכה וועגן potato קוגל? ס'איז דא potato קוגל וואס איז געמאכט פון שטיקלעך צוריבן, אזוי ווי די אלטע צייט די ריבאייזן אויף די דיקע זייט, אדער ס'איז דא היינט וואס מ'מאכט ממש אזוי א וואסערדיגע זאך ביז ס'באקט זיך און ס'ווערט potato קוגל, ס'טשעינדזשט עס די ברכה פון אדמה צו א שהכל, און די זעלבע זאך איז אויך קען פרעגן וועגן אלע vegetable קוגלס די זעלבע זאך אויב ס'האט גרויסע שטיקלעך אדער קליינע שטיקלעך. די כלל איז א זאך זאל פארלירן די ברכה דארף זיין נימוח לגמרי, ס'איז א מחבר סימן ר"ב סעיף ז', אז כדי א זאך זאל פארלירן די ברכה דארף פארלירן דעם צורה פון דעם זאך אינגאנצן. יעצט וואס מיינט פארלירן די צורה? למשל א מענטש וועט נעמען corn, די געלע corn, און מאכן popcorn, איז דאך אויך נישט, מען דערקענט עס נישט, ס'זעהט אויס אנדערש. פארלוירן די צורה, אבער דאס שטייט בפירוש ס'בלייבט נאך אלס די ברכה, כדי צו טוישן די ברכה מוז עס פארלירן זיין תואר אינגאנצן ווען אויס די פרישה זאגט די גדר איז נימוח כמשקה, טייטש האסט גענומען א גוש א הארטע זאך און ס'איז געווארן רינעדיג, נימוח כמשקה, און די קווייג איז עס מעתיק די לשון. איז יעדע זאך כדי צו פארלירן די ברכה מוז זיין אינגאנצן צולאזט. וואס איז די גדר צווישן א אוכל מיט א משקה? זייער פשוט, א אוכל קען מען לייגן אויפן טיש און ס'צורינט נישט, א משקה עס לייגן אויפן טיש אן א טעלער עט עס צוגיין. ממילא טאמער דו ווילסט וויסן צו א זאך האט פארלוירן זיין ברכה, דארף עס זיין אויף אזא גדר אז ס'איז אינגאנצן צולאזט געווארן, ס'איז געווארן פון א אוכל א משקה. אדער למשל ס'מוז זיין ממש א משקה, טאמער מ'האט עס צומאלן און ס'איז געווארן דין אזוי ווי מעהל, מ'ווייסט דאך אין שולחן ערוך אז קמח האט א דין פון לח בלח בתערובות, קמח הייסט אויך א רינעדיגע זאך, ממילא כדי צו פארלירן די ברכה מוז עס זיין אדער דין דין אזוי ווי מעהל, אדער רינעדיג אזוי ווי א משקה, אבער דאס אז ס'טוישט די צורה פון די זאך. דאס האט נאכנישט געטוישט דעם ברכה. אזוי איז מוסכם פון כמעט אלע פוסקים. ממילא אז מ'וועט יעצט רעדן פון קוגלן, איז אזוי, טאמער דו מאכסט די קוגל אויפן ריב-אייזן, אפילו ס'איז טאקע דינע שטיקלעך, אבער ס'איז נישט צוגאנגען אינגאנצן, ממילא מעיקר הדין דארף בלייבן די ברכה א בורא פרי האדמה. טאמער דו מאכסט אין א food blender ווערט עס רינעדיג ממש, מען גיסט עס ארויס, פארלירט עס די גאנצע שם אוכל, ס'ווערט א משקה, איז דעמאלס טאקע די ברכה זיין שהכל. ס'דא וואס לערנען אביסל אנדערש אפ די יסוד, אין יעדע זאך וואס מען קאכט און ס'איז צו שטיקלעך פארלירט עס די ברכה, אזוי משמע מחצית השקל אביסל, ממילא איז דא וואס מאכן אויף אלע סארטן קוגל א שהכל, בנוסף פון דעם מען ווייסט דאך אין צאנז האט מען געמאכט שהכל אויף קארטאפלן, פארוואס טאקע מאכט מען שהכל אין קארטאפלן אין צאנז, האב איך געזען אין דברי יציב די קלויזענבורגער רב ברענגט אז נישט ווי די וועלט מיינט אז די קארטאפל וואקסט אזוי ווי שוועמעלעך אזוי ווי mushrooms אז ס'וואקסט אויף די ערד, מ'האט געוויסט אז אז קארטאפל וואקסט אין די ערד, ס'איז נישט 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 דאס איז געווען די זאך, נאר ס'איז דא א חתם סופר שרייבט אין א תשובה, אמאליגע צייט נישט געווען קיין ברויט פון ווייץ פון חמשה מיני דגן, געווען זייער טייער, חמשה מיני דגן געווען זייער טייער, ממילא וואס האבן געמאכט ברויט, קארן מעהל איז געווען זייער ביליג, ס'איז געווען א מאכל בהמה, די corn, די קוקורוץ, די געלע corn, דאס איז געווען זייער ביליג, פון דעם האט מען געמאכט ברויט. ווייסט אז שבת אינדערהיים מען פלעגט רופן די חלות בארכעס, ס'איז נאך פלעצער מען פלעגט רופן בארכעס, פארוואס? ווייל א גאנצע וואך האט מען געמאכט א שהכל אויפן ברויט, שבת האט מען געמאכט א מוציא, ווייל שבת האט א גאנצע וואך געווען די ברויט געמאכט פון corn מעהל, און corn נישט פון חמשה מיני דגן, מילא מען צומאלט עס, ס'ווערט מעהל, איז א שהכל, און פריער געזאגט מען נעמט א מאכל מען צומאלט עס ווערט עס שהכל, ווייטער חמשת מיני דגן, ווייץ, אז מען צומאלט עס ערשט דעמאלס באקומט עס די ברכה מזונות. קומט אויס אז מען מאכט חלות פון מעהל, ריכטיג מעהל פון חמשת מיני דגן איז א מוציא, מאכסט פון corn מעהל איז א שהכל. חתם סופר שרייבט אין א תשובה א צד צו זאגן היות די עיקר מאכל וואס איז געווען בימיהם איז געווען דער ברויט פון די corn מעהל איז דא א צד צו זאגן מען דארף מאכן א מזונות אויף דעם ווייל ס'איז זעטיג דאס איז געווען די גאנצע סעודה אמאל דאס איז געווען די זעטיגע זאך ממילא זיך פטר'ן מיט א שהכל נישט קיין חשק ממילא שרייבט א צד צו זאגן אויף דעם ברויט וואס איז געמאכט פון די corn מעהל זאל מען מאכן א מזונות איז די קלויזענבורגער רב שרייבט דעמאלטס אין תשובה אזוי. די גאנצע סעודה געווען די קארטאפל, ממילא איז געווען א ספק מזונות צו א ספק האדמה, ווען מען האט א ספק מאכט מען א שהכל, ווען מען ווייסט נישט ס'איז אדמה עס ווייסט נישט א מזונות מאכט מען א שהכל, אזוי האט ער געזאגט, דאס איז די טעם פארוואס אין צאנז האט מען געמאכט א שהכל אויף די קארטאפל, אבער על כל פנים קארטאפל קוגל, מען גייט צוריק צו דעם, היות ס'איז געקאכט איז דא וואס מאכן אלעמאל אויף דעם א שהכל, אפילו ס'איז ניכר, אבער מעיקר הדין דער וואס מאכט א שהכל נאר ווען ס'איז מיט א blender און א מיט א ריב אייזן צו מאכן האדמה, דאס זעהט אויס די די ריכטיגע פסק. ס'איז דא מענטשן וואס מאכן קוגל פון פארקויפט עס אויך squash קוגל וואס האט אין דעם מעהל געמישט מיט שטיקלעך squash, מ'זעהט ממש די שטיקלעך squash אדער מ'צומאלט עס אביסל, צו דאס איז א מזונות אדער ס'איז א אדמה. צו ס'ווענדט זיך צו ס'איז לדבק אדער לקרבן. די מעהל דארט אין די squash קוגל איז זיכער נאר לדבק. א קארטאפל קוגל האלט זיך עס פון די starch וואס איז דא אין די קארטאפל. די squash וואס מאכן פון דעם קוגל ס'גייט זיך נישט האלטן, ס'איז צוגייט. ממילא כדי צו האלטן זאל נישט צוגיין לייג אריין די מעהל, אבער ס'איז נאר לדבק ס'איז נישט לטעם, ממילא די ברכה איז האדמה. חוץ אז ס'איז אינגאנצן צוריבן, אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט, ס'איז גערינעדיג, דעמאלס וועט עס זיין א שהכל. עפל pie, שטרודל, וואס מאכט מען אויף דעם? א מזונות, די עפל pie לטעם, ממילא די ברכה איז א מזונות. ס'איז דא א קוגל וואס הייסט יאפטשיק, איך האב עס קיינמאל נישט געגעסן אבער ווי איך פארשטיי איז עס געמאכט פון מיט הערינג מיט פלייש, וואס וועלכע ברכה מאכט מען אויף דעם? ס'איז א מין נייע מאכל וואס מ'מאכט היינט, קארטאפל קוגלן געמישט מיט פלייש. איז אזוי, פלייש בעצם איז משביר קומט אויס, כ'ווייס נישט מסתמא בימיהם איז געווען אזוי, פלייש איז געווען א עיקר, יעדע מאל וואס ס'איז געווען פלייש אין א מאכל. האט עס פארנומען זייער א גרויסן פלאץ, פלייש איז געווען א טייערע זאך, עס איז נישט געווען פלייש אזוי ביליג אזוי ווי היינט, היינט איז אויך טייער אבער ביחס אנדערע מאכלים איז נישט אזוי טייער. למעשה היינט איז נישט אזוי אויף פלייש זאגן ווייל ס'פלייש איז די עיקר, ממילא אבער די פלייש איז דאך עפעס א עיקר לגבי די קארטאפל דארף מען וויסן ביי יעדע מאל וואס ס'איז דא טפל און עיקר און איך וויל ביידע איז גייט מען בתר רוב, ס'איז דא צוויי כללים אין טפל און עיקר, ס'איז דא טפל און עיקר וואס איינס קומט וועגן די צווייטע, למשל א מענטש עסט cereal מיט מילך, איז כידוע טאמער ער וויל טרינקען מילך דעמאלס נעמט ער א גלעזל מילך ער טרינקט מילך, פארוואס לייגט ער אריין די מילך אין די cereal? ווייל ער וויל דעם cereal איז א טרוקענע זאך, ער וויל די cereal האבן אביסל א בעסערע טעם, לייגט ער אריין די מילך אין די cereal, קומט אויס די מילך קומט וועגן די cereal, איז דאס זעכער די cereal איז די עיקר און די מילך איז א טפל. ס'איז דא אמאל ווען מען וויל ביידע, למשל מ'מאכט א סאלאט וואס האט אין זיך האדמה וואס האט אין זיך העץ, איך וויל ביידע, וואס איז די עיקר וואס איז די טפל, און דעמאלטס גייט מען בתר רוב, וואס איז רוב דאס איז די עיקר, וואס איז די מיעוט דאס איז די טפל, ממילא טאמער איינער איז ברייט און ער מאכט א יאפטשיק מיט אסאך פלייש, וועט עס זיין נאר שהכל, טאמער איז דא אסאך קארטאפל און אביסל פלייש איז א נאר האדמה. למעשה היות מ'האט פריער געזאגט אז ס'איז דא אסאך וואס מאכן קארטאפל קוגל אלעמאל שהכל, שלא מיבעיא טאמער די קארטאפל קוגל מ'מאכט מיט א blender איז זיכער א שהכל, קומט אויס די יאפטשיק איז שהכל פון ביידע צייטן, אבער אפילו מ'מאכט עס אין א ריבאייזן איז אויך דא א צד צו זאגן שהכל, ממילא אז מ'וועט מאכן איין שהכל און פטר'ן אלעס קען מען זיך פארלאזן און מאכן א שהכל. ס'דא מענטשן וואס מאכן א supper מאכן זיי אזא טונא קוגל צוזאמען מיט potatoes אדער טונא לאטקעס צוזאמען מיט potatoes דאס מיינט מען צורייבט טונא מען צורייבט potatoes נישט אויף קליינע ממש און מען מאכט עס צוזאמען. איז ווייטער ס'זעהט אויס מער אז די קארטאפל איז דארט נאר לדבק, ס'איז נאר צאמצוהאלטן די טונא, ממילא די טונא איז די עיקר צו זיין א שהכל. אבער מ'דארף וויסן א כלל, אסאך מאל זאגט הלכות און מען גייט אהיים און מען וויל טוישן, ביז יעצט פלעגן מאכן מזונות, ביז יעצט פלעגן מאכן אזוי, וואס מען מאכט ביי מיר אינדערהיים איז נישט קיין ראיה וואס מען מאכט ביי אייך אינדערהיים, עס קען זיין מען מאכט אנדערש, ממילא איך קען נאר זאגן לויט ווי ס'זעט אויס ביי מיר אינדערהיים, א טונא שניצל וואס האט אביסל קארטאפל צאמצוהאלטן איז עס זיכער נאר שהכל, טאמער ביי דיר אינדערהיים איז דא אסאך קארטאפלן אביסל טונא וועט זיין אנדערש די הלכה. וואס איז די ברכה אויף קאשע ווארנישקעס? דאס מיינט מען מאכט קאשע, קאשע איז א ברכה האדמה, און ווארנישקעס איז די די לאקשן וואס מען מישט עס צוזאמען, עס איז דא אמאל אביסל קרויט אין דעם אויכעט, וועלכע ברכה מאכט מען אויף דעם? כ'בין נישט באקאנט מיט די מיני מאכל, איך ווייס נישט וואס מען דארף. ס'איז דא אויף די טיש? ניין. בלינצעס, ס'איז דא potato בלינצעס, ס'איז דא cheese בלינצעס, ס'איז דא אסאך סארטן בלינצעס, וואס א ברכה מאכט מען אויף דעם? איז ווייטער, דאס איז טאקע א זייער גוטע דוגמא, ווייל א בלינץ מיינט ביי אסאך מענטשן עפעס אנדערש. דא ביי איינער א בלינץ איז א דינע טייג פון אייער און אריין געקלאפט נאר אביסל מעהל פשוט זאל לדבק זיין, און אינעווענדיג איז געשמירט מיט מיט די cheese צו צו מיט קארטאפל צו עפעס אנדערש. אנדערש מען קוקט אן א בלינץ מיינט א מער א טייגיגע זאך, ממש א טייג און ס'האט אין זיך קארטאפל. למעשה מיט ווען מען רעדט פון חמשת מיני דגן, יעדער איינער ווייסט ס'איז דא א כלל כל שיש בו מחמשת מיני דגן דאס איז די עיקר, דאס איז די עיקר, אבער אין די כלל איז דא אסאך יוצא מן הכלל, אזוי ווי זעהן בהמשך ביי פארשידענע שאלות, אבער קודם כל דארף מען זאגן אפילו ווען ס'איז דא א כלל כל שיש בו מהאי מיני דגן רעדט מען ווען ס'איז געקאכט געווארן צוזאמען, למשל א גוטע דוגמא איז א cheese cake, א cheese cake איז זייער ווייניג טייג געווענטליך, אסאך ווייניג טייג, אבער און ס'איז דא אסאך קעז, די ברכה פשטות איז א בורא מיני מזונות, ס'איז אפילו דא אסאך קעז, פארוואס? ווייל ס'איז געבאקן געווארן צוזאמען, ס'איז געבאקן געווארן צוזאמען, ס'הייסט דאך א cheese cake, יא מ'רופט עס נישט קיין cheese snack, מ'רופט עס א cheese cake, ס'האט דאך א שם cake, ס'איז געבאקן געווארן צוזאמען, ממילא די ברכה איז א מזונות. ווייטער ווען דו נעמסט האי מיני דגן און מען מישט עס מיט אנדערע זאכן נאכן קאכן,. דעמאלס איז נישט אזא מחותן דהאי מיני דגן צו זיין אלעמאל די עיקר. ממילא ווען מען נעמט א בלינץ, לאמיר זאגן מ'וועט נעמען א בלינץ און מ'וועט זאגן אז די די בלינץ איז געמאכט פון מעהל, אסאך מעהל וואס איז לטעם, ממילא די טייג איז ארבעה מיני מזונות, אבער שפעטער פילסט עס אויכעט אן מיט קארטאפל מיט קעז, איז דארף מען שוין דן זיין וואס וויל איך דא, וויל איך דא נאר די בלינץ און די בלינץ זאל האבן א גוטן טעם ממילא לייגט מען צו די קעז, צו איך וויל עסן א מאכל צאמגעשטעלט צוויי זאכן, איך וויל עסן קעז מיט טייג. א דוגמא דא, לאמיר, כדי די עולם זאל גוט פארשטיין וואס מען רעדט, לאמיר רעדן, איך זעה דא אויף די טיש איז דא אזא מינע מאכל. מסתמא שטייט עס אין די שאלות שפעטער, יא, איך מיש די סדר אביסל. ס'איז אזאנס. די אמת איז, די עולם זאל וויסן, די ברכה אויף דעם איז המוציא לחם מן הארץ, איך ווייס נישט וואס ס'ליגט דא, אבער מאיזה סיבה שטייט אויף דעם מזונות. אבער די ריכטיגע ברכה איז אויף די אלע זאכן איז המוציא. די די. אלע מזונות ברויט כמעט. יא יא. אבער די מזונות, אפילו עס שטייט דא מזונות, איז אויך נישט ריכטיג. ווייל די מזונות, לאמיר רעדן פון דעם, די מזונות, דא דא איז א זאך וואס רופט זיך דא א wrap. מסתמא די עולם ווייסט נישט וואס דאס איז, איידעלע אידן ווייסן נישט וואס דאס איז. דאס איז א א אנגעפילטע, ס'איז א געבאקענע זאך. בעצם די ארום און ארום איז ברויט. ס'איז געהעריגע ברויט. מענטשן וואס זענען מחמיר, זיי ווילן נישט עסן קיין מזונות rolls, ווייל ס'איז א שאלה פון א מזונות rolls. און די זעלבע שאלה איז דא אויף דעם וואס הייסט א wrap. א wrap איז סך הכל א טייג געמאכט פון מעהל און וואסער, און שפעטער לייגט מען עס צווישן צוויי rollers און מען מאכט עס זייער דין. אבער בעצם איז עס א נארמאלע שטיקל, ס'הייבט זיך אן ווי א נארמאלע שטיקל טייג, ס'ווערט נאר אויסגעדינט צווישן rollers, ממילא ווערט עס דין. די סיבה פארוואס מען קען שרייבן אויף דעם מזונות איז אז מען מאכט עס מיט מי פירות, אזוי ווי מען מאכט די ברויט מיט מי פירות שרייבט מזונות, מאכט מען די wrap אויך מיט מי פירות און שרייבט מזונות, אבער בעצם בעיקרון דארף מען צוקומען צו אלע זעלבע היתרים. למעשה א מענטש נעמט דאס אין די האנט און ער מאכט א מזונות, עט ער פטר'ן די wrap, אבער וואס טוט זיך מיט די אייער, מיט די ירקות, מיט אלע זאכן? אזוי מ'האט פריער געזאגט, די כלל פון כל שיש בו מהאי מינים, אז דאס איז מזונות, איז נאר ווען ס'איז געקאכט געווארן צוזאמען, מען מאכט א מאכל וואס איז צוזאמגעשטעלט, אזוי געקאכט, אזוי געבאקן, אבער טאמער מ'האט שפעטער צוגעלייגט, איז נישט איז נישט דא קיין סיבה אז ס'איז נאר מזונות, נאר למשל שטייט אין שולחן ערוך אז א מענטש נעמט א cracker לאמיר זאגן און ער שמירט ארויף אביסל פיטער, ער שמירט אביסל peanut butter, עט ער מאכן נאר מזונות, פארוואס? ווייל ער וויל עסן א cracker, די cracker אליינס איז טרוקן, ס'איז נישט געשמאק, ס'איז נישט אזוי גוט, ממילא שמירט ער עפעס ארויף צו געבן אביסל טעם אין די cracker. אבער טאמער דעתו על שניהם, שטייט אין משנה ברורה די לשון, טאמער א מענטש נעמט א מרקחת, טייטש א שמירעכס, און ער לייגט דאס ארויף אויף א דובשנין, ער לייגט עס ארויף אויף אזא cookie, אזא cracker, און זאגט די משנה ברורה די לשון דעתו על שניהם, ער וויל עסן ביידע, טייטש ביידע זענען מאכלים, ס'איז נישט נאר א שמירעכס, ביידע זענען מאכלים, מוז מען מאכן צוויי ברכות. קומט אויס אזא סארט זאך קומט זיך זיכער צו מאכן צו דעתו על שניהם, מען וויל נישט נאר די wrap, און ווייטער ווען ער וויל נאר א wrap מיט א טעם, וואלט ער געשמירט אביסל jelly אויף די wrap, ער וואלט געשמירט עפעס א שמירעכס, א זאך וואס איז נישט קיין מאכל פאר זיך, אבער דא האט עס אנגעפילט, דא איז פול מיט פלייש, דא איז פול מיט כל מיני זאכן, די זאכן זענען מאכלים פאר זיך, זענען מאכלים פאר זיך, ממילא איז דעתו על שניהם, אז ס'איז דעתו על שניהם קומט זיך צו מאכן צוויי ברכות. איז דא, די שאלה איז טאקע צו מ'דארף מאכן דריי ברכות, ווייל ס'איז דא אייער וואס איז א מאכל פאר זיך, און שפעטער דא ירקות, דאס האט א חתיכה ראוי להתכבד פון די חלק הירקות אויכעט, קומט אויס האב איך סיי ירקות סיי איי. לכאורה דארף איך מפלפל זיין צו די צווישן די ירק און זיי, אפשר דאס איז רוב צו א מיעוט צו איך וויל האבן אלעס, ממילא אזא סארט זאך איז טאקע ערנסטע שאלה, און די גלייכסטע וואלט געווען צו טון איז זיך צו וואשן מאכן א מוציא, ווייל ס'איז נישט אפגעפרעגט צו מאכן א מוציא, אפילו שטייט מזונות אויפן פעקל, די בעל מכשיר האט א רעכט צו שרייבן מזונות, פארוואס? ווייל ער האט עס געמאכט מיט געוויסע מיני היתרים אז מען קען אויף דעם מאכן מזונות, אבער מען קען אויך מאכן המוציא אויכעט, ס'איז נישט אפגעפרעגט צו מאכן המוציא, ווייל לויט אסאך פוסקים ווילאנג מען שפירט נישט די זיסקייט אין דעם קומט זיך המוציא, ממילא א מענטש וויל ארויסקריכן פון די שאלה פון די אלע ברכות, מען קען אויך מאכן המוציא און מיט דעם וועט מען זיכער פטר'ן אלע אנדערע זאכן. פון א רמב ם פון די שלוחה פון ר' שמואל טייטלבוים, ער מאכט זיכער אז אין זיינע מזונות זאכן זענען אמת'ע גאנצע מי פירות דזשוס, נישט concentrate, און ביי אונז אין סטאלין קעמפ טוט מען די זעלבע זאך ווען אונז מאכן פיצא, און האבן זיי א חשוב'ע קעכער זיצט דא, ער מאכט אויכעט, מען קויפט apple cider juice, ס'קאסט אסאך אסאך געלט, מען מאכט נישט מיט קיין וואסער, מען מאכט עס א געהעריגע מזונות, אויב איז נישט קובע סעודה אויף דעם. אבער איך וועל דיר זאגן אויף דעם, אפילו ס'איז ווי דו זאגסט, קען מען אויך מאכן א מוציא, ווייל פשטות ווי מען לערנט דאס וואס מען מאכט מיט רוב מי פירות איז יוצא געווען וואס שטייט אין דעת תורה אז טאמער ס'איז רוב דארף נישט קיין טעם, אבער ווען מען לערנט אפ פשוט סעיף ז' אין משנה ברורה און סעיף קס"ח שטייט מען דארף שפירן די טעם, מען דארף שפירן די זיסקייט, ממילא אפילו הלכה'דיג איז עס רוב, אבער מען שפירט נישט די טעם, ממילא איינער וואס וואשט זיך אויף דעם און ער מאכט א מוציא איז ער נישט אפגעפרעגט, בפירוש נישט, נאר ווי מען זאגט, מען קען מאכן אויך מזונות, ס'איז נישט אפגעפרעגט צו מאכן מזונות, אבער דארף מען וויסן דעמאלטס די אנדערע שאלות וואס צו טון מיט די אנדערע חלקים. היות דער רב האט יעצט גערעדט וועגן די wraps און וואס קומט אריין אינעווייניג ס'איז צומישט, גיי איך אביסל איבער צו א מאכל סושי וואס דאס איז געווען א געוואלדיגע טומל די זומער, ס'איז מיר געשיקט א רב פון ארץ ישראל א ספרדישע רב בערך צען חדשים צוריק בילדער פון seaweed דאס איז די green אזוי ווי plastic paper וואס מען wrap ט around די rice מיט אלע אנדערע זאכן וואס גייט אריין אין סושי, און ער האט מיר געשיקט זאגן אז ס'איז דא אין דעם אסאך קילא בילדער. איך עס נישט קיין סושי פאר זיך אליינס so ס'איז נישט נוגע מיר, אבער וויבאלד ענגלישע תורה איז האט אחריות פון די ציבור סיי אין כשרות סיי אין אסאך אנדערע זאכן, האב איך דעמאלטס ארויסגעשיקט emails צו אסאך כשרות organizations, כ'זיי מודיע געווען אז אפילו ס'איז דא בקיאים וואס קענען בודק זיין אנדערע ירקות פאר תולעים, פאר דאס דארף מען האבן עפעס א גרעסערע מומחיות, ס'איז אביסל שווערער, ס'איז ווערט camouflaged, ס'איז א טונקעלע זאך, ס'איז זייער שווער צו טרעפן, ביז מ'כאפט ווי אזוי עס צו טשעקן איז גרינגער. און איך האב זיי מודיע געווען אז ס'איז דא גרויסע פראבלעמען, און די אלע seaweed, כ'מיין אלע, אדער כמעט אלע, קומען פון די זעלבע פלאץ אין טשיינע, בערך פון די טשיינע sea water, וואס איז מלא תולעים, ס'איז kelp, און דעמאלטס. צען חדשים צוריק האב איך גערעדט צו אפאר כשרות organizations גוטע, און זיי האבן מיר געזאגט אז זיי נוצן נאר פון די הכשר וואס ער הייסט א גוטע הכשר, אדער זיי נוצן נאר toasted נישט roasted, וואס איז די חילוק toasted און roasted? איינער איז געמאכט אין אויל איינער איז געטריקענט אויף א הייסע הייסע פייער פאר א לאנגע צייט. So איך גיי טוען מיינס און זיי דארפן טוען זייערס. די זומער איז עס נתעורר געווארן די שאלה נאכאמאל ווייל מען האט עס געוואלט געבן אין א קעמפ האט מען מיר געפרעגט צו מען קען עס געבן האב איך געזאגט איך דארף זאגן אז ס'איז דא גרויסע גרויסע חששות אין די seaweed. בקיצור איך האב זיי געזאגט קענסט קוקן נאר יענע הכשר זאל זיין toasted זיי האבן געגאנגען צום בארא פארק special פון קעמפ זיי האבן געברענגט פון יענע הכשר ס'שטייט אויף דעם roasted נישט toasted האב איך גערופן יענע בעל מכשיר איך האב געזאגט ווי זאגסטו מען נוצט דעם זאגט ער, ניין איך נוץ פון א אנדערע הכשר toasted און פון אים roasted ווייל ער איז א גוטע הכשר. האב איך שוין געזען אז ס'טויג נישט, האב איך גע hire ט א משגיח, א גרויסע מומחה, א אינגערמאן אין לעיקוואוד, און האט מיר בודק געווען אסאך בלעטלעך פון די seaweed, און מ'האט געטראפן די בעסטע הכשרים זענען פול מיט דעם. בקיצור מ'האט מעורר געווען דעמאלטס רבנים, און ברוך השם מ'קען זאגן לשבחם פון אפאר פון זיי זענען. ס'איז גענומען אפאר טעג און זיי האבן געמאכט א recall און מ'האט אויסגעפונען איין brand וואס איז יא געווען גוט דעמאלטס, איך ווייס נישט וואס טוט זיך יעצט, און slowly די איך בין מודיע געווען כשרות organizations all over אמעריקע ווי מ'זאגט און אין לאנדאן און אין ארץ ישראל און אנדערע פלעצער, און slowly מ'זעט אז א שיינע חלק פון זיי האבן געמאכט א recall אויף אנדערע brands פון seaweed פון אסאך אסאך הכשרים, איך רעד וועגן בערך אכט באזונדערע הכשרים, דאס מיינט אזוי infested איז עס געווען, און איך ווייס נישט וואס טוט זיך יעצט וואס איך קען נישט פרעגן because מען דארף א מומחה עס צו טשעקן. יעצט די שאלה איז אזוי, אין די סושי גייט אריין א חשש פון צירוף ברכות, ס'איז דא אסאך סושי וואס האט ארום די seaweed און אין די seaweed rice, rice איז א מזונות מיט א בורא נפשות, נאכדעם איז דא vegetables, אסאך vegetables גייט אריין, ווייטער ס'איז א אדמה מיט א בורא נפשות, נאכדעם איז דא אוואקאדא, אוואקאדא איז א עץ, נאכדעם איז דא רויע פיש אדער whatever type of פיש איז דארט אינעווייניג, יעצט אז מ'וועט פרעגן רבנים איז מ'קען זעהן, איך האב זיך אביסל אריינגעטוהן אין דעם ווען איך האב עוסק געווען אין די תלוה, איז אנדערע האבן געזאגט אז די rice איז די עיקר דארף מאכן א מזונות, אנדערע האבן געזאגט די אדמה איז די עיקר, אנדערע זאגן די פיש איז די עיקר, וואס האלט די רב אז מ'דארף מאכן אויף סושי? האסטו געפרעגט די רבנים? דארפסט פרעגן די Chinese פון ווי ס'איז די Japanese ווי ס'קומט. כ'זאג פאר די עולם פאר א קורצע הקדמה צו די שאלה, די האט געמאכט א לאנגע הקדמה, איך האב א קורצע הקדמה. גייט דורך די פרשה, פרשת וזאת הברכה, גייט מען דורך ליינען מיט שם. רשי זאגט אויפן פסוק, וספיני תמיני חול. פלא'דיגע רשי, רשי זאגט המם דבר אחר המם יהא יקראי על ידי פרגמטיא של זבולון תגרי עכו"ם באים אל ארצו, ווייל זבולון האט דאך געפארעט אין פרנסה, איז די אלע תגים די סוחרים פלעגן קומען צו האנדלען מיט זבולון, והוא עומד על הספר והם אומרים הואיל ונצטערנו עד כאן, אונז זעמיר שוין געקומען ביז ארץ ישראל, נלך עד ירושלים, לאמיר גיין ביז ירושלים, ונראה מה יראתה של אומה זו ומה מעשיה, לאמיר זיך קענען אפלערנען וואס מיינט א איד, אונז וויל מיר אפלערנען מיינט א איד, טייטש האבן געהאנדלט מיט די איד מיט יששכר מיט זבולון, און זיי זענען נתפעל געווארן פון זיין איידלקייט, האבן געוואלט זען, לאמיר גיין קיין ירושלים זען וואס איז דעם איד, וואס איז די יסוד פון א איד? זאגט רשי והם רואים כל ישראל עובדים לאלוקה אחד, אלע אידן דינען איין באשעפער, ואוכלין מאכל אחד, זיי עסן איין מאכל, לפי שהעכו"ם אלוה של זה לא כאלוה של זה, ומאכלו של זה לא כמאכלו של זה. דאס מיינט א איד, א איד מיינט אונז האבן געהאט אונזער מאכלים, צו די רשי מיינט די מאכל אחד די קוגל צו די געפילטע פיש קען מען זיך דינגען, אבער האט זיכער נישט געמיינט די סושי מיט די wraps מיט די tacos, דאס איז זיכער צאמגענומען געווארן פון די גוים, און אמאל די שבח פון די איד איז געווען, דאס איז געווען די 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 וועג צו לויבן א איד, א איד געהאט אלוה אחד, איין גאט און א מאכל אחד. אבער אזוי ווי מען האט עס יא געברענגט אזוי ווי ס'איז דא, דארף מען דן זיין וועלכע ברכה צו מאכן. למעשה איך מיין אז אזוי ווי מען האט פריער געזאגט, ס'איז דא א תערובת פון מאכלים, איז דא איין כלל מען גייט בשר רוב, די אנדערע כלל איז מען גייט בשר די עיקר מאכל און אלע אנדערע קומען וועגן דעם. לויט ווי איך פארשטיי די סושי הייסט על שם די פיש. דא א געוויסע פיש א געוויסע טונא פיש וואס דעם פון דעם מאכט מען די סושי, עס בעצם איז א זייער טייערע פיש. אונזער סושי וואס האמער דא איז א נאכגעמאכטע זאך אבער די ארגינעלע איז א זייער טייערע פיש. וואס זיי מאכן עס און שפעטער אזוי די פיש איז זייער טייער לייגט מען צו אנדערע זאכן צו די טעם, קומט אויס בעצם וואלט געדארפט קומען די ברכה אז שהכל ווייל די פיש איז די עיקר און אלע אנדערע זאכן איז נאר צו געבן א טעם צו די מאכל, די כלל איז אבער ביי יעדע עיקר און טפל אז טאמער איך עס דעם טפל פאר די עיקר, קען איך נישט מאכן קיין ברכה אויף דעם טפל, אויף דעם עיקר, פאר און פטר'ן די טפל, ווייל איך עס די טפל פאר די עיקר. קומט אויס דא, היות די צורה פון די מאכל איז עס ארומגענומען מיט ירקות, מיט מיט רייז, און כדי צוצוקומען צו דעם פיש מוז מען קודם עסן די אנדערע זאכן, איז שווער צו זאגן מאכן די ברכה נאר אויף די פיש און דאס פטר'ן די אנדערע זאכן ווייל למעשה כ'עס דאך די פיש שפעטער. איז דארף מען נעמען די פיש מאכן די ברכה אויף דעם שהכל און נאכדעם עסן דעם גאנצע שטיקל, דאס לכאורה איז די וועג, אבער טאמער א מענטש עסט עס על הסדר דארף ער לכאורה יא מאכן א ברכה אויף די רייז עקסטער, און אפשר אויף די ירקות עקסטער, ווענדט זיך וועלכע איז רוב, און נאכדעם מאכן א ברכה באזונדער אויפן פיש. צוויי זאכן, ס'איז דא סושי וואס קומט אן פיש בכלל, ס'איז א. גוט, דאס איז נישט סושי, דאס איז נאר א מעין. און מ'קען נעמען א גאנצע שטיקל אפיר, און ס'איז וואס? אז מ'מאכט א שהכל און מ'נעמט די גאנצע שטיקל אין מויל. מיינסט די גאנצע זאך אויף איין מאל אריינלייגן? יא, אדער. לאמיר צוריק גיין צו אונזער סדר. קנישעס, אונז האלטן ביי קנישעס. וועלכע ברכה מאכט מען אויף קנישעס? לכאורה דאס איז געבאקן צוזאמען, אבער ס'איז דא אסאך אסאך קארטאפל באזונדער אינעווייניג אין די קניש, צו פארלירט צו פארלירט עס כנגד די מזונות ווייל כל שיש בהם חמשה נדרים אדער ס'איז עפעס א יא. באזונדערע זאך? דאס איז זיכער נאר מזונות, קניש איז נאר מזונות, ווייל אזוי ווי מ'זאגט ס'איז געבאקן צוזאמען, און אפילו קען זיין ס'איז דא רוב קארטאפל, אבער דא די כלל כל שיש בהם ה' מינים, גיי איך בתר די ה' מינים און דאס איז די עיקר. און דאס איז די זעלבע זאך ביי cheese cake אפילו ס'איז די דינסטע layer ממש א דינע שיכט אדער. טאמער ס'איז נאר דין דין נאר צו האלטן אז מ'זאל עס נישט צאמפאלן איז דעמאלס נישט, אבער נארמאל אז ס'איז דא אביסל א דיקערע layer אפילו די טשיז אסאך אסאך מער, האבן מיר פריער געשמועסט די ברכה איז נאר מזונות און נישט קיין שהכל. די ברכה אחרונה מוז איך עסן א שיעור, זייער גוטע הערה, ברכה אחרונה האט אנדערע כללים, און ברכה אחרונה מוז איך עסן א שיעור פון די מעהל כדך תוך כדי אכילת פרס, במילא אויף א שטיקל cheese cake צו מאכן על המחי' איז זייער זעלטן, קען מען כמעט נישט מאכן על המחי'. לויט די משנה ברורה קומט אויס יעדע מאל ווען מען עסט א שטיקל מזונות אזוי ווי א cheese cake וואס האט לאמיר זאגן דריי פערטל איז קעז און ס'האט אביסל טייג, מאכט מען ברכה ראשונה מזונות און א ברכה אחרונה א בורא נפשות, ווייל די אנדערע זאכן זענען מצרף אויף א בורא נפשות. למעשה אין אגרות משה דא א תשובה זאגט ער די עולם פירט זיך נישט אזוי, ער שרייבט נישט פארוואס, ער זאגט די עולם פירט זיך נישט אזוי, אבער אזוי וואלט געדארפט אויסקומען מעיקר הדין אז אויף אזא cheese cake מ'מאכט נישט קיין המחיה מאכט מען א בורא נפשות. ס'איז דא, ביז יעצט האט מען גערעדט זאכן וואס איז געבאקן צוזאמען, ס'איז דא אסאך וואס קויפן היינט א ready made pie crust און מען לייגט צו וואס מען וויל אינעווייניג און מען באקט עס נאכאמאל, דאס הייסט געבאקן צוזאמען אז די גאנצע זאך זאל הייסן א מזונות, אדער וויבאלד די pie איז שוין געווען א pie פארדעם, איך מיין די crust איז שוין געווען א מזונות פארדעם, און יעצט לייגסטו עס צו, ס'איז אזוי ווי א טעלער וואס האט אין דעם אסאך אנדערע זאכן אינעווייניג. ניין, פשטות דארף מען מאכן צוויי ברכות, טאמער ס'איז א אנגעפילטע pie crust וואס איז געבאקן געווארן נאכאמאל שפעטער, אבער שוין געווען א מאכל פריער, איז דעמאלטס ווערט נישט איינס, און טאמער ס'איז דעתו א שניים, ס'איז דא וואס הייסט א cream pie, הייסט א Boston cream pie מיין איך הייסט עס, איז א פולע קריעם מיט מיט אביסל טייג פון אונטן, וואס איז נישט געבאקן, וואס? יא, און דעמאלטס וועט זיין צוויי ברכות, זיי מוזן מאכן צוויי ברכות. וחמשת מיני דגן אפילו עס איז נישט די עיקר, און ס'איז נישט גובר אויף אלעס וואס איז נישט געבאקן צוזאמען, ס'ווערט נישט אזוי שנעל א טפל אויך נישט, ממילא מוז איך מאכן צוויי ברכות. לעטשו, ווי איך פארשטיי ס'איז vegetables צושניטן צוהאקט, צוזאמען מיט fried eggs מיט אסאך oil. וועלכע ברכה מאכט אויף דעם אדמה שהכל? און די כלל איז ווי פריער געזאגט, ס'איז דא א עיקר און טפל גייט מען וואס רוב, רוב איז ירקות לע' איז למיעוט איז נאר אדמה. ס'איז דא איין שיטה, איך זיך דערמאנען יעצט, וואס ביאור הלכה ברענגט בשם די חיי אדם, אז טאמער ס'איז ניכר, דעמאלס ווערט נישט קיין טפל, די גאנצע בשר רוב איז נאר ווען די טפל איז נישט ניכר, אבער די ביאור הלכה דינגט זיך אויף דעם, מ'נעמט אן אפילו ס'איז ניכר, גייט מען בתר רוב, און רוב איז צו האדמה, ממילא מאכט מען נאר האדמה און נישט קיין שהכל. מעניינא דיומא, האלאפטשעס, געשטאפטע קרויט, אמאל לייגט מען אין דעם פלייש, אמאל לייגט מען פלייש פלייש מיט רייז, אמאל איז דא מענטשן וואס מאכן פארווע רייז נאר רייז, וועלכע ברכה מאכט מען אויף דעם? אדמה, וואס מצות? פארווע נאר רייז? למעשה דאס איז א שאלה חמורה, ס'איז נישט קיין קלארע פסק אויף דעם. כ'האב געזען אסאך מוטשען דארט תשובה לישע מרדכי וואס ער מוטשעט זיך אויף דעם, וואס איז דא טאקע די עיקר, ס'איז ס'האט פלייש מיט קרויט און מיט רייז ווי מ'האט געזאגט, בעצם די רייז איז נאר א filler ווי מ'זאגט, פלייש איז געווען טייער ממילא האט מען געלייגט רייז זאל שפארן אויפן פלייש, אבער בעצם צווישן די פלייש און די רייז איז זיכער די פלייש די עיקר און נאר שהכל, מען דארף נישט מאכן קיין באזונדער ברכה אויף די רייז, בפרט בכלל אסאך מאכן שהכל אויף רייז ממילא מען מאכט איין ברכה אלס די חלק די רייז מיט דעם פלייש, אבער די קרויט וואס איז אינדרויסן און ווען מען הייבט אן צו עסן הייבט מען אן צו עסן דעם קרויט, מען עסט נאך פארן פלייש, זייער שווער צו זאגן די קרויט איז א טפל אינגאנצן צו דעם פלייש. ממילא פשטות להלכה דארף מען מאכן צוויי ברכות, די גלייכסטע זאך איז מאכן עקסטער ברכות, אראפשניידן א שטיקל פון די קרויט באזונדער, אראפנעמען א שטיקל פון די פלייש באזונדער, מאכן א אדמה, און שפעטער מאכן א שהכל. די רבי האט געזאגט אז רייז איז בדרך כלל געווען א filler, ס'איז דא אמאל וואס מען לייגט עס זיך אנצופילען אויכעט, נישט א filler פאר די זאך. אויב מען טוט עס פאר דעם. יא, אמת. אנצופילן די מענטש מיינסטו? אנצופילן א מענטש איז מיינט נישט לטעם. אבער בעצם אין דעם מאכל מיין איך מען האט עס געלייגט בעיקר אז די פלייש איז געווען טייער ממילא מען האט געלייגט עפעס אנדערש, ווען זיי קענען לייגן זאמד, וואלטן זיי געלייגט זאמד, מען קען נישט לייגן זאמד ממילא לייגט מען. ס'איז דא מענטשן אנשטאטס נוצן קרויט נוצן זיי א גאנצע פעפער, איך געדארפט גראדע וואלט מעורר זיין אז אין ארץ ישראל האט מען מעורר געווען שוין אסאך מאל אז אין די פעפערס אין די טאפ ביי די קרויט און אונטן און אמאל אינעווייניג אויך איז בדרך כלל נישט אז ס'איז א גוד קוואליטי פעפער איז דא טעמים וואס מ'דארף טאקע שניידן פון אויבן אכטונג געבן אבער ס'איז דא מענטשן וואס פילן דאס אפ. קרויט איז די דרך צו עסן געקאכטערהייט. א פעפער בדרך כלל אויב די ברכה איז אויב ס'איז בדרך כלל נאכל כמו שהוא חי איז ברכה בו בדבר שחי און מ'עסט עס נישט געקאכט פארלירט עס די אדמה. ס'איז דאס איז אויך ווען ס'איז אין אזא מצב וואס מ'עסט עס יא געקאכט ווייל מ'סטאפט די פעפער. דארף מען מאכן א באזונדערע אדמה אויף דעם אדער? א זאך וואס מען קאכט עס פארלירט די טעם פארלירט די ברכה אבער דאס איז נאר ווען מען קאכט עס אליינס, אז מען קאכט עס מיט נאך א מאכל באקומט עס מער א געשמאקע טעם ממילא בלייבט עס די ברכה, איז ביי דעם אויכעט פשטות מיר מאכן צוויי ברכות, מאכן א ברכה אויף דאס באזונדער ווייל ס'איז דעתו השניים און ס'איז זייער שווער צו קובע זיין וועלכע די עיקר וועלכע די טפל. געהאקטע פלייש מיט ספאגעטי, דאס הייסט meatballs און ספאגעטי, איז דאס צוויי ברכות וויבאלד ס'איז געקאכט בדרך כלל, כ'ווייס נישט צו ס'איז געקאכט באזונדער נישט מיט קיין קעכער אבער כ'מיין ס'איז געקאכט באזונדער. מען מוז קודם יא, מען קאכט עס באזונדער, שפעטער מישט מען עס צאם. עס איז צוויי ברכות? יא, צוויי ברכות. און וואס איז וועגן sloppy joe? Sloppy joe איז מען נעמט די זעלבע זאך אזוי ווי meatballs אבער מען מאכט נישט קיין meatballs מען מאכט די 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 געמאלענע פלייש מאכט מען קליינע אזוי ווי קלענערע ברעקעלעך אזוי און מען מישט עס צוזאמען מיט די לאקשן. וואס ביידע איז געקאכט באזונדער. אבער ס'איז נישט אזוי קליין די די שטיקלעך פלייש איז נישט אזוי קליין. ס'איז נישט א כזית, ס'איז קלענער ווי א אפילו קלענער ווי די קלענערע שעיפ פון א כזית, אבער. פארשטיי, דא גייט נישט אן, דאס איז נישט קיין ברויט. לכאורה, לכאורה צו זיין זיכער איז צוויי ברכות, למעשה אזוי, אז אזא סארט שאלה איז א גוטע שאלה, ווייל האט דא האט א גאנצע טעלער לאקשן, ווי איך פארשטיי, און האט שטיקלעך פלייש. טאמער מאכן נאר מזונות, האט אנהייבן מאכן א מזונות, איז ניתן ליאמר ער האט יא געפטר'ט די פלייש אויכעט, ווייל טאמער די פלייש, די מזונות איז רוב, און אפילו עס איז נישט געקאכט צוזאמען, אבער יעדע עיקר און טפל גייט מען בתר רוב, און דא איז נישט ערגער פון דעם יעדע עיקר און טפל. נאר אזוי ווי מען האט פריער געזאגט אז פלייש האט א חשיבות, אבער דא האסטו א קליינע שטיקלעך פלייש, ממילא איז דא א שטארקע צד צו זאגן אז ער מאכט א מזונות עט ער פטר'ן די פלייש אויכעט. ממילא זאגן פאר די מענטש מאכן צוויי ברכות, מאכן מזונות און נאכדעם מאך א שהכל אויפן פלייש, איז א ערנסטע שאלה פון א ברכה לבטלה, ווייל אפשר האסט שוין געפטר'ט מיטן פלייש מיטן מזונות. איז וואס מען דארף טון, איי די סדר הברכות קומט זיך מאכן א מזונות פאר שהכל, איז קען איך טון צוויי זאכן, איך קען ארויס נעמען א שטיקל פלייש ארויס פון די תערובות פאר איך מאך די ברכה מזונות, ממילא אפילו די מזונות וועט פטר'ן די תערובות, אבער די שטיקל פלייש ביי די זייט גייט עס נישט פטר'ן ווייל דאס האב איך שוין געלייגט ביי די זייט, דאס האט נישט קיין שייכות מיט די תערובות, ממילא וועל איך מאכן קודם מזונות און שפעטער שהכל אויף די שטיקל פלייש וואס ליגט ביי די זייט. אדער קען איך קודם מאכן שהכל אויפן פלייש, ארויסנעמען א שטיקל פלייש מאכן שהכל, און נאכדעם מזונות. איי די סדר הברכות קומט מזונות, אבער ווי אלעמאל ווען מען האט עפעס א סיבה אז מען דארף טוישן די סדר, מעג מען טוישן די סדר הברכות. ממילא קען מען טון איינע פון די צוויי עצות, אדער שטופן קודם פאר די מזונות שטופן א שטיקל פלייש ביי די זייט, אדער מאכן קודם א שהכל און נאכדעם א מזונות. מיר האבן פריער גערעדט וועגן וואס מען סערווט ביי חתונות stuffed chicken, וואס אסאך מאל מאכן יענע stuffing פון חלה, אנדערע מענטשן וואס מאכן stuffed chicken לייגן אין דעם אנדערע זאכן נישט חלה ממש, ס'מאכט די מזונות, דארף מאכן א באזונדערע מזונות ווען מ'עסט יענע chicken. יא, לכאורה די chicken איז אויכעט ס'איז צוויי מאכלים, ס'איז די stuffing, מ'האט פריער געזאגט טאמער די stuffing איז א מוציא איז א מוציא, דעמאלס וועט זיכער פטר'ן דעם chicken, אבער טאמער די stuffing איז רייז, צו מעהל, סתם א עפעס א פעבל, צו א מזונות, גייט נישט געפטר'ט ווערן מיט א שהכל וואס דו מאכסט אויפן chicken גייט נישט געפטר'ט ווערן די stuffing. ווייל די stuffing איז א חתיכה ראוי להתכבד, עס איז א חלק נכבד, ממילא קומט זיך אויף דעם א באזונדער ברכה. ווייטער מאכן נאר א מזונות אויף דעם שטיקל chicken ווייל ס'האט א stuffing אויף איין זייט, קומט זיך אויך נישט. ממילא מען דארף מאכן צוויי ברכות אויף דעם chicken, מען דארף מאכן עקסטער מזונות און עקסטער א שהכל אויף דעם רעשט פון די chicken. מיר גייט יעצט רעדן אביסל וועגן נאש, licorice, licorice. פאר דו גייסט צו licorice, לאמיר נאר רעדן, ענדיגן דעם נושא פון די breaded chicken, פון די breaded chicken, ווייל ס'האט אביסל שניצל, יא, די breaded chicken, די breaded fish, די שאלה וואס א ברכה מען מאכט אויף דעם. דא האט מען געזאגט אז איך האב א chicken מיט א stuffing וואס איז א מזונות, קומט זיך אויף דעם צו מאכן א צוויי ברכות. ווען איך האב chicken מיט אביסל מעהל, ברעזל, צו מצה מעהל, צו ס'איז דאס אויכעט צוויי ברכות. בעצם מען זעהט אסאך פון די תשובות אחרונים האבן זיך געמוטשעט אויף דעם, ס'איז דא וואס האבן געזאגט אז ס'איז נאר לדבק, ס'זאל נישט פארברענט ווערן אין בשעת'ן פרעגלן, ס'מיינט נישט די טעם, אבער היינט זענען אלע מעיד אז מען מיינט קלאר די טעם, מען מיינט די טעם אויכעט, ס'געט אריין די די breaded chicken, די breaded fish, מען לייגט ארויף די ברעזל אריינצוגעבן א טעם. איז די שאלה ס'קומט אויף דעם א מזונות, צו ס'קומט אויף דעם צוויי ברכות, צו ס'נאר גענוג צו מאכן א שהכל. אפשר איז א ברעזל, אפשר דארף מען גאר מאכן א מוציא, מען האט bread crumbs, דארף מען מאכן א מוציא, אבער דאס איז קלאר אז נישט א מוציא איז נישט קיין שאלה, ווייל ס'האט פארלוירן די טריסה דנהמא מיט דעם וואס ס'איז ארויפגעלייגט געווארן אויפן פלייש, מען זעט אזא סארט ציור אין שולחן ערוך, על כל פנים א שאלה פון א מוציא זיכער נישט. די שאלה איז נאר צו ס'בלייבט א מזונות צו ס'בלייבט א שהכל, און לכאורה לויט די כלל כל שיש בו מהאי מינים, און דאס איז געבאקן געווארן צוזאמען, דאס איז נישט געלייגט שפעטער, איך האב א רויע שטיקל פלייש, ס'איז א רויע שטיקל פליש, און מען דעקט עס צו מיט די ברעזל, און מען באקט און מען פרעגלט עס צוזאמען, איז לכאורה איז דאס געקאכט געווארן צוזאמען, און ס'איז אריינגעלייגט לטעם, וואלט לכאורה פון אויבן אויף אויסגעזען אז די ברכה דארף זיין מזונות, קומט אויס א מענטש נעמט א שטיקל פלייש און א שטיקל פיש, און ער מאכט נאר איין ברכה א בורא מיני מזונות. למעשה מען זעט אין אסאך תשובות אחרונים האבן נישט אזוי געוואלט אננעמען. דא וואס האבן געזאגט זאל מאכן צוויי ברכות, זאל אראפנעמען אביסל פון די coating מאכן א מזונות, שפעטער עסן א שטיקל פון די פלייש און מאכן שהכל. מיר איז אויסגעקומען פון פון אסאך נאכקוקן פון די וואס יענעם, למעשה נאר די ברכה איז נאר איין ברכה, נאר א שהכל. פארוואס אז נאר א שהכל? וועגן כמה סיבות, אבער איין סיבה איז כדאי אביסל מאריך צו זיין געבן צו פארשטיין די יסוד פון כל שיש בו מהאי מינים. ס'דא די כלל פון עיקר און טפל, עיקר און טפל מיינט ווען איך האב צוויי מיני מאכלים, מען מישט צאם, האט מען פריער געזאגט מען גייט בתר רוב, למשל איך געב א דוגמא, מענטשן מאכן סאלאט פון עפל און celery, יא אזא עפל און celery סאלאט, וועלכע ברכה מאכט מען דעם, עפל איז העץ, celery איז האדמה, וועלכע ברכה מאכט מען? און גייט מען בתר רוב, טאמער רוב איז עפל וועט ער מאכן העץ, טאמער רוב איז celery וועט ער מאכן אדמה. דאס הייסט יעדע מאל ווען ס'איז דעתו על שניהם גייט מען בתר רוב. דא איז דא א כלל אז כל שיש בו מהאי מינים, ווען איך האב איינע פון די צוויי איז האי מינים, דעמאלס איז ער די עיקר, אפילו איז די מיעוט, ווי למשל מיר געבן א דוגמא די בלינצע, מ'האט פריער גערעדט פון א בלינצע וואס איז טייג, אבער די עיקר איז די קארטאפל, ס'איז א cheese cake וואס האט אסאך מער קעז ווי ווי טייג, אבער וויבאלד דעתו על שניהם ביידע זענען דא עיקרים, אפילו די קעז איז מער, סא אפילו די קארטאפל איז מער, דא א כלל פון כל שיש בו מהאי מינים, און דאס איז די עיקר דאס איז גובר. קומט אויס נארמאל גיי איך בתר רוב, אבער ביי האי מינים נישט. אבער דאס איז אלס גערעדט ווען די האי מינים איז אויך א עיקר. טייטש אזוי, איך האב צוויי עיקרים, ביידע זענען דא פאר די זעלבע סיבה, ביידע זענען די עיקר מאכל, און ווען ס'וואלט נישט געווען האי מינים וואלט איך געגאנגען בתר רוב, היות עס איז האי מינים גיי איך נישט בתר רוב, איך גיי בתר די עיקר די האי מינים, אבער ווען דעם מהאי מינים איז א טפל שבטפלים, ווייל דאס איז זיכער ווען א מענטש עסט פלייש און מענטש עסט פיש, ער מיינט נישט צו עסן ברעזל, ער וויל נישט עסן קיין bread crumbs, אפילו די bread crumbs געבט אים אריין א גוטן טעם, אבער די מאכל וואס ער וויל עסן איז פלייש אדער פיש, ממילא דעמאלס קען נישט אריינקומען די כלל פון כל שיש בו מהאי מינים ער איז די עיקר. כל שיש בהם האי מינים עס די עיקר איז נאר ווען ביידע זענען די זעלבע דרגה פון עיקרים אין די מאכל, נאר ס'האט א חיסרון ווייל ער איז א מיעוט, אויף דעם העלפט אים די האי מינים אז ער פארלירט נישט זיין ברכה, אבער ווען ער איז זיכער א טפל דא לגבי די אנדערע מאכל, העלפט נישט אז ער איז האי מינים און ס'וועט בלייבן די ברכה נאר אויף די עיקר נישט אויף די טפל, ממילא אויף איבערגעצויגענע פלייש איבערגעצויגענע פליש וועט זיין די ברכה נאר שהכל. ווייטער ווען מ'וועט נעמען די שטיקל stuffed chicken וואס האט א חתיכה ראוי להתכבד פון די stuffing ווען א מענטש עסט ער קען עסן אפאר מינוט נאר די stuffing אליינס אן די chicken איז זייער שווער צו זאגן אז דאס האט א דין און ער מיינט נישט ער מיינט נאר דעם chicken, ער עסט די chicken ווייל דאס האט אויך א גאר א גוטע טעם און דאס זעטיגט אים, ממילא דארטן קומט שוין צוויי ברכות, מה שאין כן אויף די ברעזל קומט נאר די געדעקטע פלייש קומט נאר איין ברכה. דאס איז אלעס גוט לכאורה ביי breaded chicken, breaded flounder וכדומה לזה. ס'איז דא אזעלכע סארטן fish sticks, ס'איז דא אסאך סארטן אסאך companies, און יעדע קאמפאני זוכט זיך צו קארגן וויפיל ער קען אויף די פיש וואס איז אזוי טייער, און די וואס מען פארקויפט פאר מוסדות און פאר ישיבות, איז דא אמאל fish sticks וואס איז אזוי דיק די מזונות ס'איז כמעט נישט דא א זכר נשמת פון די פיש אינעווייניג, איז יענע אנדערש אז מ'דארף מאכן אויף דעם א מזונות? מסתבר אז יא, מסתבר אז יא, ס'איז על כל פנים אפשר צוויי ברכות, אבער ס'קען זיין אז טאמער די מ'זעהט אז די coating איז די דיקע זאך און דאס איז די עיקר דא, איז ממילא קומט זיך אויף דעם די ברכה, יא. כ'מיין מיר קענען יעצט אריינפארן אין די שאלה פון די ice cream מיט די cookies אינעווייניג. דער רב האט יעצט געזאגט אז כל שיש בהם חמשת מיני דגן, אז וויבאלד דאס איז נישט די עיקר, דאס קומט צו מ'וויל עסן די chicken אדער די פיש, און אויף דעם קומט א מזונות צו גיבן א געשמאק אין דעם, לכאורה דא קען מען אפשר מדמה זיין אביסל, איך וויל עסן ice cream, יא איך וויל א געשמאק אין די ice cream, איז איז די קליין קאמפאני האט מיר אריינגעלייגט דארטן אדער אנדערע companies לייגן אריין א cookie crunch, ס'איז דאס די זעלבע זאך אז ס'איז נאר א שהכל? קודם כל, ס'קומט נישט דא אריין די כלל פון כל שיש בהם האי מינים עכט, ווייל דא איז נישט געקאכט געווארן צוזאמען. דא איז נישט געקאכט, דאס איז אריינגעלייגט שפעטער. דאס איז סך הכל א ice cream, און מ'האט גענומען גאנצענע cookies און צובראכן אויף שטיקלעך און אריינגעמישט און נאכדעם פארפרוירן פארפרוירן צוזאמען. קומט אויס בעצם איז עס צוויי באזונדערע מאכלים, און מ'קען זאגן ס'איז דעתו על שניהם, מ'קען זאגן ס'איז דעתו על שניהם. אוודאי מיינט די עיקר די ice cream, אבער ווען ער וויל נאר ice cream איז דא צענדליגע מיני flavored ice cream צו קויפן אין געשעפט, טייטש ער קלויבט זיך אויס דאס, ער וויל האבן מיט די cookies אויכעט, וויל האבן דאס אויכעט, און ווי מיר פריער געזאגט אפילו א האי מיני דגן איז א טפל, אבער ס'ווערט נישט א טפל אזוי שנעל אין די ברכה, ממילא אפילו איז נישט די עיקר אבער מ'דארף מאכן פאר דעם צוויי ברכות, דארף ארויסנעמען אביסל ice cream מאכן שהכל און נאכדעם מאכן אויף א cookie א מזונות צו פארקערט קען מאכן מזונות קודם און נאכדעם שהכל ווייל ס'איז פשטות צוויי באזונדערע ברכות. ווען ס'וואלט נישט געווען קיין cookie למשל ס'וואלט געווען א זאך וואס געהאט א אנדערע ברכה נאר אריינצוגעבן א טעם אין די ice cream, און דעמאלטס וואלט עס יא געווען געפטר'ט מיטן ברכה אויפן ice cream, אבער היות עס האט חשיבות חמשת מיני דגן ווערט נישט אזוי שנעל א טפל אז זאל פארלירן די ברכה, טייטש הגם ס'איז נישט די עיקר עס זאל גובר זיין איבער דעם ice cream, נאר מזונות, אבער ווערט נישט אזוי שנעל א טפל אז זאל פארלירן זיין ברכה. לאמיר צוריק גיין יעצט צו די נאש. Licorice, licorice אלע ווייסן איז א זיסע מאכל אבער ס'האט אין דעם מעהל. די שאלה איז וואס טוט דער מעהל דארטן? איז עס דארטן ווייל מ'וויל עס פאר טעם? איז עס דארט לדבק וואס די לכאורה די ברכה דארף בלייבן א שהכל? די מעהל אין די licorice איז א עיקר, ס'איז מסתמא 40% זיכער, ס'דא א סמארס אפילו מער פון דעם איז עס מעהל. אבער מיט דעם אלע איז עס נאר לדבק און נישט לטעם, ממילא די ברכה אויף licorice בלייבט א שהכל און נישט קיין מזונות. Fruit leather, fruit roll, אזעלכע סארט מאכלים וואס מען נעמט אמת'ע פרוכט און מען mash ט עס אריין ביז ס'ווערט אזא זאך, ס'איז דא וואס מאכן עס פון אזא דיקע syrup אדער דזשוס, און ס'איז דא וואס לייגן עכטע פרוכט אינעווייניג, apricots אדער אנדערע זאכן, ווען איז עס יא א עץ און ווען איז עס א שהכל, איז עס אלעמאל א שהכל. מ'האט פריער געזאגט יעדע זאך וואס ווערט א רינעדיגע זאך פארלירט די ברכה, ממילא צו מאכן א fruit leather צו צו מאכן א fruit disc. צו צו מאכן fruit cubes, קליינע cubes פון די פרוכט, מוז מען קודם צולאזן, מאכן דערפון א סיראפ, און נאכדעם מען טריקנט עס אויס, ממילא איז זיכער אפילו שפעטער איז אויסגעטריקנט איז שוין נישט רינעדיג, אבער היות ס'איז שוין געווען רינעדיג האט עס פארלוירן זיין ברכה, און די אלע fruit sticks און fruit discs און די אלע זאכן איז א שהכל. דאס איינציגע dried fruit וואס איז בלייבט די ברכה עץ, צו אדמה וועלכע פרוכט ס'איז, ווען ס'האט נאך די צורה פון די פרוכט, ווען ס'האט נאך דעם צורה, אבער טאמער ס'איז האט א אנדערע צורה, און די צורה קומט נאר דורך דעם וואס ס'איז אויפגעקאכט, ס'איז געווארן צולאזט און מ'האט אריינגעלייגט א mold צו א אנדערע צורה, דעמאלטס די ברכה איז א שהכל. וועלכע ברכה מאכט מען אויף די האלווא? שהכל. ווייל ס'איז האלווא איז געמאכט פון sesame seeds וואס איז אינגאנצן צוגעגאנגען, ממילא איז א שהכל. פון potatoes מאכט מען אסאך סארטן נאש, ס'איז דא potato chips, ממש שטיקלעך slices potatoes, נאכדעם איז דא potato puffs, כ'ווייס נישט ווי מ'מאכט עס, און נאכדעם איז דא א זאך וואס נאכאמאל ווי געזאגט פריער, אונז קומען נישט endorse ן any products אדער any הכשרים, אבער אונז קומען נאר ווייזן לגבי הלכות ברכות, so די זאך, ס'איז דא א קאמפאני וואס הייסט Pringles, איז גראדע אפילו די OU וואס פלעגט גיבן א הכשר אויף Pringles, גיבט נאך א הכשר אויף Pringles, ס'איז נודע געווארן אז לעצטנס האט Pringles גע change ט די פארמולע, און אסאך פון זיי זענען נישט פארעווע, זיי זענען dairy, ס'איז אסאך אסאך ערגער. So אונז זאגן נישט, אונז זאגן נאר די נעמען כדי צו די עולם זאל פארשטיין. די סארט potatoes וואס איז אין די בלויע קעסטל איז אזוי ווי Pringles, צו דאס האט נאך די ברכה אדמה אדער וויבאלד ס'איז געמאכט אנדערש פארלירט עס ברכה פון אדמה. אזוי מ'האט פריער געזאגט, כדי א זאך פארלירן די ברכה מוז זיין נימוח כמשקה אדער ווי א מעהל, ממילא סתם potato chips איז א האדמה ווייל ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין מעהל און ס'האט פארלוירן ער האט קיינמאל נישט פארלוירן זיין צורה, ס'איז נאר געשניטענע קארטאפלן. אלע corn snacks איז נישט אזוי, אלע snacks פון corn, צו מ'רעדט פון corn pops, corn וואס איז דאס, צו צו tacos, די אלע סארט זאכן, דאס איז געמאכט פון corn מעהל, מ'קודם מ'נעמט די corn מ'מאכט דערפון א מעהל, א powder, אזוי ווי א flour, און פון דעם מאכט מען צוריק מען פירט עס דורך מיט געוויסע מאשינען און ס'ווערט צוריק אויף זיינע צורות וואס ס'ווערט, ממילא די אלע corn snacks איז א שהכל, און די corn chips, taco chips, corn pops, אלעס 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 א שהכל, ווייל ס'ווערט extruded הייסט עס, ס'איז א גייט ווערט קודם געמאכט א מעהל אזוי ווי א flour, און נאכדעם ווערט עס צוריק געמאכט ווי א טייג, און ס'גייט אדורך וואס הייסט א מאשין הייסט extruder, וואס דאס מאכט די צורה וואס מ'וויל, צו רינדעכיג, צו גלייך, צו צו קרום, צו פירעקעדיג, וויאזוי מ'וויל עס האבן. ממילא איז עס אלעס א שהכל, יעדע אלעס corn snacks איז א שהכל, ווייל ס'איז שוין געווען א powder. מה שאין כן די potato chips איז נאר געשניטן. די אויסנאם איז טאקע די סארט potato chips, ווייל די סארט potato chips, די עולם קען עס, איז א אנדערע צורה, יא קען עס אויפמאכן, אלעס איז די זעלבע size און די זעלבע גרויסקייט, וויאזוי קען מען מאכן פונקט אלעס די זעלבע, ווייל ס'איז אויכעט הייסט extruded, אויכעט ס'איז געמאכט קודם א מעהל, און פון דעם ארויסגעקומען א מאשין צו די size און די צורה וויאזוי מען וויל עס, ממילא די potato chips וועט זיין שהכל, אנדערע potato chips וועט זיין האדמה, די אנדערע potato chips זיין האדמה, אבער די potato chips די וואס האבן אלע די זעלבע צורה און די זעלבע שניט, דאס איז יא א שהכל, ווייל ס'איז א סימן ס'איז א אנדערע סארט וועג וויאזוי מ'האט עס געמאכט. אונז האבן דא צוויי bags פון onion rings, ס'איז דא אנדערע companies אויכעט, אונז האבן נאר געברענגט פאר הלכות ברכות, און אויף איינע פון זיי שטייט א מזונות, און אויף איינע פון זיי גלייך שטייט א שהכל. עס איז דא אנדערע זאכן אז onion rings דארף זיין א אדמה, דאס איז אויב אויב מען פרעגלט onions קען זיין ס'איז אדמה. So ס'פרעגט א קשיא פארוואס איז דאס שהכל און דאס מזונות? ס'איז מחלוקת הפוסקים, דאס האט א הכשר פון איין רב איז אזוי און ער האט א הכשר פון א אנדער רב האלט אזוי, אבער אבער נישט דאס איז די נישט דאס איז די תשובה, די תשובה איז אז מען קוקט אריין די ingredients, די די ingredients פון דעם פון די די onion rings וואס שטייט מזונות, די ingredients איז wheat flour, ס'איז געמאכט פון מעהל, ממילא קומט די ברכה א בורא מיני מזונות. ווייטער די ingredients אויף די onion rings איז corn starch. Tapioca starch, וואס דאס איז א מין ירק וואס איז צומאלן געווארן, ממילא פארלוירן די ברכה. חמש מיני דגן, אז מען צומאלט עס פארלירט נישט די ברכה. פארקערט, חמש מיני דגן ווען מען מאכט פון מעהל ווערט עס ערשט א מזונות. מה שאין כן דו נעמסט א אנדערע ירק, tapioca וואס איז אזויווי א potato, צו דו נעמסט corn און צומאלסט עס מאכסט פון א מעהל, פארלירט עס די ברכה, ממילא דארף מען פשוט קוקן פארוואס ס'איז אזוי. טאמער ס'וועט שטיין wheat starch, wheat flour, און אז שטיין א שהכל, איז א טעות, דעמאלטס טאקע קומט זיך נישט אזוי, אבער דא איז יא ריכטיג. ווייסט אז אויף מצה מאכט מען א המוציא לחם וואס ingredients אויף מצה איז wheat flour and water only, ס'איז דא אסאך crackers היינט, whole wheat crackers, regular crackers וואס איז די זעלבע כמעט צורה אזוי ווי מצה, און ס'האט די זעלבע ingredients אזוי ווי מצה, פארוואס מאכט מען אויף דעם א מזונות? די למשל אויף די cracker שטייט די ingredients איז whole wheat flour און water און salt. איז פארוואס מזונות? פארוואס איז דאס מזונות און די מצה המוציא? איז באקאנט די תשובה אויף דעם איז, די קשיא איז נישט פארוואס איז דאס מזונות די מצה המוציא, די קשיא איז פארוואס די מצה איז המוציא און נישט קיין מזונות, ווייל יעדער ווייסט ס'איז דא א זאך שטייט אין שולחן ערוך הייסט פת הבאה בכיסנין, פת הבאה בכיסנין די עולם איז באקאנט, מזונות rolls הייסט פת הבאה בכיסנין, אבער באמת פת הבאה בכיסנין אין שולחן ערוך האט דריי טייטשן, אדער א אנגעפילטע זאך אזוי ווי א שטרודל, אדער מען נעמט א לעקעך א טייג וואס איז געמאכט שטאטס נוצן וואסער נוצט מען מי פירות, דאס איז די צווייטע טייטש. די דריטע טייטש וואס מחבר זאגט פת הבאה בכיסנין זאגט אז מען נעמט א הארטע זאך, למשל א דוגמא איז א פרעצל, מען נעמט א פרעצל און מען קוקט די ingredients אויף פרעצל שטייט אויכעט מעהל, water און flour, דאס איז די גאנצע ingredients פון פרעצל, איז פארוואס איז פרעצל א מזונות? די תירוץ איז ווייל דאס איז די דריטע טייטש אין שולחן ערוך פון פת הבאה בכיסנין, פונקט אזוי ווי מאכסט אויף קאקאש cake מזונות, פונקט אזוי ווי מאכסט אויף לעקעך מזונות, ווייל דאס איז פת הבאה בכיסנין. די מזונות roll וואס אונז רופן פת הבאה בכיסנין איז מען פרובירט עס זאל שטופן אין איינע פון די טייטשן פון שולחן ערוך פון פת הבאה בכיסנין. אבער די אמת'דיגע פת הבאה בכיסנין אין שולחן ערוך איז לעקעך, שטרודל, און אויכעט crackers, crackers איז פת הבאה בכיסנין. ממילא crackers, פרעצל, אפילו איז געמאכט פון מעהל און וואסער, היות ס'איז הארט, ס'איז נישט אזוי ווי ברויט, ברויט איז אינדרויסן הארט און אינעווענדיג איז ווייך. אבער א זאך וואס איז הארט אדורך און אדורך, דאס הייסט פת הבאה בכיסנין, און אויף דעם קומט די ברכה ארבעה מיני מזונות, אפילו עס איז נאר מעהל און וואסער. פארוואס איז טאקע מצה המוציא? שטייט אין מהרש"ם, ווייל אין פסח איז דאס די ברויט, ממילא מצה איז המוציא. אבער בעצם די קשיא איז א גאנץ יאר אויף די המצה וואס טאקע המוציא, נישט אויף די cracker וואס איז מזונות. דא טאקע א זאך וואס הייסט soft pretzels. Soft pretzels איז המוציא, ווייל הגם מען רופט עס pretzels, די גאנצע סיבה וואס די פרעצל איז מזונות איז דאך נאר ווייל ס'איז הארט, אבער טאמער דו האסט א soft pretzel וואס איז ווייך אינמיטן איז עס המוציא. היינט פארקויפט מען soft pretzels וואס איז מזונות ווייל ס'איז געמאכט מיט מי פירות, ס'קען זיין די זעלבע שאלה, אבער בעצם soft pretzels איז המוציא ווייל ס'איז נישטא קיין זאך וואס מאכט עס א מזונות נאר טאמער ס'איז געמאכט ריכטיג מיט מי פירות. וואס איז וועגן Melba toast? Melba toast איז א מוציא אדער מזונות? Melba toast איז זייער גוטע שאלה ווייל Melba toast בעצם, און מ'קען אריינלייגן אויכעט אין די זעלבע שאלה Melba toast און croutons. Croutons איז ס'דא די קליינע די געלע אבער ס'דא די גרעסער וואס זעט אויס ממש ווי שטיקלעך ברויט. איז וואס די ברכה און שפעטער Melba toast וואס איז די ברכה אויף דעם שפעטער דא נאך א זאך דא bagel chips א bagel איז א מזון איז א מוציא וואס איז די bagel chips פארוואס איז bagel chips א א מזונות שטייט נישט געמאכט מיט מי פירות און פארוואס איז דאס א מזונות? Pita chips איז א זעלבע סארט זעלבע idea איז די אמת איז אזוי ווען א מענטש אינדערהיים ער נעמט א שטיקל ברויט און ער מאכט דערפון toast איז זיכער המוציא אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט אנהייב שיעור צו מאכן ברויט אויס ברויט איז נאר ווען מען קאכט עס אויף איינער וועקער זיי איז גאנצע גדרים מען קען נישט מאכן ברויט אויס ברויט ממילא ברויט אפילו דו באקסט עס אפ בלייבט עס המוציא. ס'דא אבער א חידוש וואס שטייט אין יעבץ, ווען א מענטש באקט ברויט לכתחילה. אויף צו מאכן toast, טענה'ט ער אז ס'איז נישט אנדערש ווי די cracker. פונקט אזוי מ'האט פריער געזאגט פארוואס א cracker א מזונות, ס'איז נאר מעהל מיט וואסער, נאר ווייל ס'איז א הארטע זאך, א הארטע זאך איז די ברכה מזונות. איי אויב אזוי toast איז אויך א הארטע זאך? יא, toast איז א הארטע זאך, אבער ס'איז שוין געווען ברויט, און ס'קען נישט ווערן אויס ברויט, נאר מ'קאכט עס ווי מ'האט פריער געזאגט, ווייניגער א כזית, ממילא בלייבט עס המוציא. אבער א מענטש זאל באקן ברויט לכתחילה מיט א דעת צו מאכן toast, און ער גייט עס קיינמאל נישט עסן ווייכערהייט, איז דעמאלס זאגט די יעבץ דאס בלייבט אזוי ווי א cracker, און אפילו אינמיטן איז עס געווען ברויט, אבער דו האסט קיינמאל נישט געבאקן על דעת צו נוצן אלס ברויט, ממילא בלייבט די ברכה א מזונות. קומט אויס דער Melba toast פארלאזט זיך אויף די היתר אז מען האט גענומען ברויט, טאקע מען באקט די ברויט, אבער בשעת מען באקט די ברויט באקט מען עס על דעת צו מאכן די toast, ווייל עס איז נישט מעגליך צו מאכן toast פאר מען מאכט ברויט, קודם באקט מען לאנגע שטיקלעך ברויט, און נאכדעם מען שניידט עס אויף שטיקלעך, און מען לייגט עס צוריק אריין אין די אויוון, מען באקט עס אפ נאכאמאל, אבער עס איז קיינמאל נישט געווען בכוונה אויף צו מאכן דערפון עסן אלס ברויט, ממילא קומט אויס האט די זעלבע הלכה ווי די cracker און די ברכה איז בורא מיני מזונות, און דאס איז זיין זעלבע היתר ווי די bagel chips און די pita chips, פארוואס ווייל אלעס איז געבאקן געווארן מיט די כוונה אז ער גייט עס איבערבאקן נאכאמאל און מאכן דערפון א הארטע זאך, און דאס איז זיין די זעלבע היתר ווי די croutons, קומט אויס מען גייט אסאך מאל אויף א חתונה און ווען מען טיילט דארטן די זופ, די caterer געבט אריין וואס הייסט די garlic bread, וואס איז אזוי ווי הארטע שטיקלעך חלה וואס איז איבערגעבאקן געווארן און געמאכט דערפון און אריינגעלייגט אביסל oil מיט garlic מיט א טעם, דאס איז המוציא, טייטש אפילו ס'זעהט אויס ווי א crouton איז געהעריג המוציא, ווייל דאס איז חלה, ס'איז געווען חלה, ס'איז גארנישט געטוהן דערצו זאל ווערן אויס חלה. ווייל סך הכל מ'האט געשניטן אויף קליינע שטיקלעך, מ'האט עס געבאקן נאכאמאל אין אויוון צוזאמען מיט oil, דאס מאכט נישט אויס המוציא, מ'דארף קאכן אין וואסער אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט, מ'דארף עס קאכן, ממילא סתם איבערבאקן ברויט נאכאמאל ווערט נישט אויך המוציא, אבער די געקויפטע croutons, די מענטשן וואס מאכן croutons פאר פרנסה גייען נישט צאמנעמען פון די שיריים פון די ברויט פון די חתונות צו מאכן croutons, זיי באקן לכתחילה ברויט אויף צו מאכן קומט אויס הגם ס'האט א צורה פון א ברויט, אבער ס'איז געבאקן געווארן לכתחילה מיט די כוונה צו מאכן א הארטע זאך, נישט צו א ווייכע ברויט, ממילא די crouton אפילו ס'זעהט אויס ווי ברויט און ס'איז סך הכל מעהל מיט וואסער, וועט בלייבן די ברכה א בורא מיני מזונות לויט די חידוש אין יעבץ, מה שאין כן ווען דו מאכט croutons פון א שיריים פון א ברויט פון א חתונה, דעמאלס וועט בלייבן די ברכה המוציא. ברענגען אביסל צו די נושא פון cereals, פארינע איז געמאכט פון ווייץ, יעצט אויב מען מאכט עס מיט א הייסע cereal לכאורה דארף עס זיין א מזונות, ס'איז דא אמאל מענטשן וואס ווילן טרינקען פארינע, דאס מיינט זיי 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 איילן זיך צו גיין צום ארבעט, זיי נעמען א cup און מאכן אזוי ווי א coffee פון פארינע, צו דעמאלטס אויך איז עס א מזונות מיט א מחיה, אדער וויבאלד מען טרינקט עס פארלירט עס די מזונות על המחיה, ס'ווערט א שהכל מיט די מים פשוט. אז אז מען לייגט עס אריין אין cup און מען טרינקט עס און מען דארף עס נישט קייען מיט די מויל בכלל איז א מזונות. אין שולחן ערוך מאכט א חילוק צווישן א רינע וואס? איז א שהכל איז א שהכל. אין שולחן ערוך מאכט א חילוק צווישן א שסיסה און חבר ישראל סימן ר ח ווען ס'איז זייער זייער דין ס'איז זייער שווער מגדיר צו זיין אבער געווענטליך ר' שלמה זלמן שרייבט אויף א פלאץ אז מ'לייגט עס אריין אין מויל און מ'מוז נאך אביסל דרייען מיט די מויל פאר מ'שלינגט עס אראפ דאס איז א מזונות אבער טאמער מ'לייגט עס אין א cup און מ'טרינקט עס ממש איז עס זיין גענוג רינעדיג צו קענען הייסן א שהכל אבער נארמאלע פארינע וואס מ'עסט מיט א טעלער מיט א לעפל אפילו ס'זעט אויס רינעדיג אבער סוף כל סוף מ'דרייט עס נאך אביסל מיט די מויל פאר מ'שלינגט עס אראפ, ממילא די ברכה איז א מזונות. גאנצע oats לכאורה איז א א מ'רעדט שפעטער אין granola איז א אדמה. Toasted oats וואס. Toasted oats מיינסטו cereal toasted? Okay, toasted oats איז געמאכט פון פון מעהל, מ'נעמט די oats און מ'מאכט דערפון מעהל און מ'מאכט דערפון א טייג, און שפעטער מען extrude עס, ווי פריער געזאגט מאכט די צורות, איז עס זיכער א מזונות, ווייל איינמאל דו מאכסט דערפון, די כלל איז א כוסס איז א חיטה, א מענטש נעמט גאנצע ווייצלעך און ער בראט עס און ער עסט עס אזוי, איז די ברכה בורא פרי האדמה, אבער טאמער דו מאכסט דערפון מעהל. מען צומאלט עס, מאכט עס פון מעהל, און מאכט עס פון א טייג, איז א מזונות. קומט אויס די אלע cereals וואס געמאכט פון א טייג איז א מזונות. אינטערעסאנטע זאך, ער רעדט ס'איז דא א ברויט היינט וואס איך איך קען נישט, איך איך ווייס נישט וואס די הלכה איז. ס'איז, מען ווייסט דאך ברויט מאכט מען פון מעהל, ווי אזוי מאכט מען ברויט? מען נעמט מעהל, מען מאכט טייג, מען מאכט א ברויט. ס'איז דא א נייע ברויט וואס פארקויפט אין די גאס, הייסט איזעקיעל ברויט. דא אסאך מענטשן עסן עס, מען רופט עס זייער געזונט, איך שטעל מיר פאר מען עסט עס הונדערט יאר איז מען לעבן הונדערט יאר, אבער אזוי אזוי זאגט מען ס'איז זייער געזונט. וואס איז די איזעקיעל ברויט? איזעקיעל ברויט, מען נעמט ווייצלעך און מען ferment עס, מען ferment עס טייטש מען לאזט עס ליגן די ווייצלעך אז ס'ווערט ווייך, און נאכדעם וואס די ווייצלעך ווערט ווייך קען מען ארבעטן מיט דעם, מאכט מען א טייג און מען באקט עס אפ, קומט אויס נישט נארמאל ווייץ, צומאלט מען די ווייץ, מען מאכט מעהל דערפון, און נאכדעם מאכט מען א טייג, דא לאזט מען אויס דעם גאנצע שלב פון מאכן מעהל, ווייל מען ווארט די ווייץ אליינס זאל זיין ווייך, מיט דעם וואס ס'ווערט fermented כאילו ס'איז פארדארבן געווארן, אזוי ferment מיינט אזוי ווי פארדארבן געווארן, און נישט פארדארבן וואס אונז רופן פארדארבן אבער אבער זויער געווארן, אבער ס'איז געווארן ווייך, און נאכדעם מען קען עס צאמקוועטשן, אז מען קען עס צאמקוועטשן קוועטשט מען עס צאם, מען מאכט פון א טייג, מען באקט עס אפ. מען טרעפט נישט ערגעץ אזא פלאץ ווען מען מאכט ברויט זאל נישט זיין פון מעהל, ברויט וואס א מוציא קומט זיך, מען מאכט מעהל, מען מאכט א טייג, מען באקט עס אפ, איז א מוציא. מאכן ברויט אן זאל זיין מעהל, איך האב נערגעץ נישט געטראפן, פרעגן שוין אסאך אידן צו ס'איז דא אזא זאך מאכן ברויט אן מעהל, אונז לערנען יעצט דף יומי מנחות וואס דא איז די מקור פון די אלע אלעס איז געווען מעהל, מען איז נישט געווען אזא זאך אן מעהל, איז געווען עפעס א ברויט, א מנחה וואס איז נישט געווען קודם מעהל, אלעס האט זיך אנגעהויבן מיט מעהל, ממילא איך ווייס נישט איז דא אזא זאך מען קען מאכן א מוציא אויף די איזעקיעל ברויט, בין מסופק אויף דעם, הגם ס'איז געמאכט טאקע נאר מיט וואסער, ס'איז נישט געמאכט געווארן פון מי פירות, אבער כ'בין אביסל מסופק ס'איז דא אזא זאך א גדר פון ברויט אן זאל זיין האבן געווען קודם מעהל. Oatmeal cereal, ס'איז דא instant, ס'איז דא five minutes cooking, ס'מאכט א חילוק אל די זענען מזונות? יא, ווייל איינמאל מען קאכט עס אויף, די הלכה איז פון היימינע דגן, אפילו ס'איז נישט אינגאנצן מעהל אבער ס'איז צובראכן אביסל, און מען קאכט עס אויף און ס'קלעבט זיך, ווערט א מזונות. טויש זיך פון אדמה אויף מזונות. לאמיר רעדן פון granola. Granola איז granola איז א אינטערעסאנטע זאך. היינט טרעפט מען נייע snacks. א נייע snack granola. ס'איז מסתמא די אלטסטע snack אין די וועלט. שטייט אין מסכת פסחים אז מ'זאל טיילן פאר די קינדער ביינאכט קליות ואגוזים. וואס איז קליות? קליות מיינט מען נעמט ווייצעלעך, צו וועלכע פון די היימינע דגן, און מען באקט עס אפ מיט צוקער, מיט האניג, דאס איז קליות, קליות של חיטה, אזוי האט מען געטיילט. וואס? נישט puff, נישט puffed, ניין, puffed איז א נייע סארט זאך. נעמען די די ווייצלעך, צוברעכן, און אפבאקן מיט האניג מיט צוקער, א זיסע זאך, דאס דאס איז granola, קליות של חיטה, די היינט מאכט מען עס פון oats, זעט אויס אמאל האט מען עס געמאכט מער פון ווייץ, אבער דאס איז די יסוד, דאס איז קליות וואס מען לערנט אין די גמרא, קליות מיינט דאס, איז די ברכה אויף דעם איז א בורא פרי האדמה, די ברכה אויף קליות של חיטה שטייט מפורש אין שולחן ערוך איז זו האדמה, ממילא א מענטש וויל עסן פרישטאג עסט ער א טעלער granola, ער קען מאכן א בורא פרי האדמה. פראבלעם איז ווען ער ענדיגט די טעלער און ער גייט יעצט מאכן א נאך ברכה, גייט אריין א שטיקל א שאלה. ווייל למעשה ער האט געגעסן ה' מיני דגן. ה' מיני דגן איז די ברכה אחרונה טאמער מ'מאכט פון א תבשיל איז א בורא איז א בורא מיני מזונות על המחיה. אבער דו האסט געמאכט האדמה קענסט נישט מאכן על המחיה. ער ברענגט די מחבר א דעה אז ווען מען ענדיגט אזא סארט מאכל וואס איז געמאכט געווארן פון חיטה וואס איז געמאכט האדמה, דארפסט מאכן א נאך ברכה על האדמה ועל פרי האדמה. מחבר ברענגט אזא דעה, מחבר זאגט די הלכה בלייבט נישט אזוי, און טאמער א מענטש עסט א מאכל פון קליות של חיטה זאל ער מאכן בורא נפשות, אבער א ירא שמים זאל עס עסן נאר בתוך הסעודה. ווייל היות ס'איז דא דעות וואס מ'דארף מאכן דעם על האדמה על פרי האדמה, ממילא קען מען עס עסן נאר בתוך הסעודה, און דעמאלס בענטשט מען און מען פטר'ט עס. קומט אויס א מענטש וויל עסן אזא סארט זאך, איז זייער געשמאק פאר שנעלע פרישטיג, אבער ער קריכט אריין אין א ברכה אחרונה א גרויסע שאלה צו על המחי' צו ער מאכט על האדמה צו א בורא נפשות. הלכה למעשה איז אוודאי בורא נפשות, אבער ערליכע איד עסט עס נישט ווייל עס איז א פראבלעם מיט א ברכה אחרונה. די זעלבע זאך איז ס'איז דא rice cakes, ס'איז דא rice cakes וואס די ברכה ראשונה אויף א rice cake איז בורא פרי האדמה לכל הדעות, טייטש אפילו די וואס מאכן מזונות אויף רייז, אפילו די וואס מאכן שהכל אויף רייז, נישט קיין נפקא מינה. די גאנצע שאלה פון רייז וועלכע ברכה צו מאכן איז נאר נאכדעם וואס מען קאכט אויף די רייז, ווייל די הלכה איז געקאכטע אורז איז א בורא מיני מזונות, געקאכטע דוחן איז א בורא פרי האדמה, אונז ווייסט נישט וואס רייז איז, צו רייז איז אורז צו רייז איז דוחן, ממילא ווען מען קאכט אויף רייז קריכט מען אריין א שאלה פון א ברכה, מילא די משביע איז מכריע מזונות, סאך חסידישע אידן מאכן שהכל. אבער ווען איך נעם רייז וואס איז נישט געקאכט איז זיכער די ברכה א בורא פרי האדמה. Rice cake איז נישט געקאכט, ס'איז נאר אויפגעבלאזן. די זעלבע וועג ווי מ'מאכט popcorn מאכט מען rice cakes, מ'לייגט עס אונטער א גרויסע היץ און די רייז פאפט און ס'קלעבט זיך צאם מיט א משהו וואסער אדער oil וואס מ'לייגט דארטן, און דאס האלט עס צוזאם, קומט אויס די רייז איז קיינמאל נישט געקאכט, די rice cake איז זיכער א בורא פרי האדמה לכל הדעות, נישט קיין חילוק וועלכע ברכה מ'מאכט אויף רייז, rice cake איז א בורא פרי האדמה, און ווייטער די ברכה אחרונה אויף רייז איז אלעמאל א בורא נפשות. א בורא נפשות קומט אלעמאל לכל הדעות אויף רייז א בורא נפשות. ווען די היינט מאכט מען די זעלבע סארט זאך פון נישט נאר פון רייז, פון חמשת מיני דגן, למשל דאס איך האלט אין די האנט שטייט spelt cakes, ס'איז געמאכט פון spelt איז פון חמשת מיני דגן, כסמין איז spelt, איז וואס איז די ברכה ראשונה, חמשת מיני דגן איז דאך מזונות, א מזונות איז נאר ווען מען קאכט עס, דאס איז נישט געקאכט, איז א כוסות החיטה איז א בורא פרי האדמה, ממילא די ברכה אויף דעם, די ברכה ראשונה אויף דעם אפילו עס שטייט spelt, איז א בורא מיני מזונות, א בורא פרי האדמה, אנטשולדיג, איז א בורא פרי האדמה, ווייל ס'איז כוסות החיטה, ס'איז גאנצענע חיטה וואס איז נישט געקאכט געווארן, דאס רעדט מען גאנצע כוסמין וואס איז נישט געקאכט געווארן, נישט קיין נפקא מינה. ס'איז גאנצע כוסמין די ברכה בורא פרי האדמה. די פראבלעם איז דא ווען איך קום צו די ברכה אחרונה האב איך א פראבלעם, ווייל היות דאס איז חמשת מיני דגן, איז אויף לויט איין דעה אויף חמשת מיני דגן קומט די ברכה על האדמה על פרי האדמה. קומט אויס ווען מ'זעט שטיין אין געשעפט איז דא א rice cake מיט א spelt cake, נעם בעסער די rice cake, די טעם האבן זיי ביידע די זעלבע, ממילא איז עס נישט קיין נפקא מינה, די rice cake איז זיכער א בורא פרי האדמה מיט א בורא נפשות, דאס איז א בורא פרי האדמה אבער א ספק אויף א ברכה אחרונה, ממילא וואס פעלט אויס אריינצוגיין אין דעם ספק ברכה אחרונה ווען מען קען מאכן זיכער א בורא נפשות, ממילא די חמשת די אלע cakes וואס זענען געמאכט פון חמשת מיני דגן, האסטו די שאלה פון די ברכה אחרונה, ממילא די זעלבע זאך גייט אן ביי די granola, און די זעלבע זאך איז ביי די puffed wheat, puffed wheat איז אויך די זעלבע שאלה, ווייל puffed wheat איז א בורא פרי האדמה, ברכה ראשונה, און ווייטער די ברכה אחרונה איז ווייטער א שאלה ווייל ס'איז חמש מיני דגן וואס איז לויט איין דעה על האדמה על פרי האדמה. מיר פרעגט צו מיר קענען מישן מיט א זאך וואס איז א מזונות. אנדערע cereal, רוב וועט זיין א מזונות, און נאכדעם ביים מאכן א מחיה פארשטעלן די. קען טון אסאך זאכן, צו עסן שטיקל קאקאש cake, וואס איז די שאלה? וואס? וואס? גוט, אבער וואס ווילסטו האבן דערפון? די על האדמה פרי האדמה גייט, די על המחיה גייט נישט פטר'ן די על האדמה פרי האדמה. גוט אבער וועלכע ווילסטו די עיקר? עס נאר די אנדערע cereal. די granola bars איז שוין א צווייטע זאך, granola bars איז שוין די זעלבע granola נאר מ'האט עס געבאקן, און פאר מען באקט עס אפ. ליגט עס מיט צוקער, מיט האניג, מיט פארשידענע אנדערע זאכן, ממילא אז מען לייגט עס אריין אין די אויוון הייבט עס אן איינצוקאכן, יא צוקער, האניג קאכט, און ס'ווערט פארקלעבט דורכן קאכן, קומט אויס חמשה מיני דגן, איינמאל מען קאכט עס ווערט יא מזונות. איז די, כ'ווייס נישט פארוואס אויף די granola bars שטייט די ברכה בורא פרי האדמה, אבער איך מיין איך דינג מיך אויף אים און איך האלט מען קען מאכן אויף דעם א בורא מיני מזונות, ווייל ס'איז סאך געשמאקער צו מאכן א בורא מיני מזונות, ווייל נאכדעם קענסטו מאכן על המחיה רואיגערהייט, ווען דו מאכסט א בורא פרי האדמה גייסטו זיך אוועק מיט א פראבלעם מיט די נאכברכה. צו דו מאכסט א בורא נפשות צו על האדמה ממילא קענסטו עסן נאר מיטן סעודה, ווען זיין א ערליך איד קענסטו עסן נאר מיטן סעודה, אז מען זאגט אויף דעם די ברכה איז א בורא מיני מזונות, קענסטו מאכן א בורא מיני מזונות און על המחיה און שלום על ישראל. קענסט טון די זעלבע זאך מיט puffed wheat צו דו ווילסט מאכן. Okay puffed wheat איז א שווערע שאלה ווייל ס'איז נישט געקאכט ס'איז נאר אויפגעבלאזן. קענסט נישט מחליט זיין אז granola היות אז ס'איז ברכה אחרונה ממילא גיי איך מאכן על המחיה, איך גיי מאכן מזונות מיין איך, איך גיי מאכן מזונות ווייל ווייל אויף granola קומט די אדמה, אבער דאס וואס איז שוין יא געבאקן צוזאמען און ס'קלעבט זיך און ס'איז די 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 משקה האט עס געמאכט פאר איינס, קען מען מאכן א בורא מיני מזונות מיט על המחיה. וועלכע ברכה מאכט מען אויף Rice Krispies? איז דאס גאנצע רייז אדער ס'איז אינגאנצן צומאלן? Rice Krispies איז א מזונות. טאמער דער וואס מאכט אויף געקאכטע רייז מזונות איז Rice Krispies א מזונות. א מזונות מיט א בורא נפשות. קארנפלעיקס איז דא צוויי סארטן קארנפלעיקס, ס'איז דא קארנפלעיקס וואס איז מילד, ווי איך פארשטיי ס'איז גאנצע שטיקלעך corn אביסל צודריקט און געטריקענט, נאכדעם איז דא corn meal וואס איז א corn powder וואס דער רב האט פריער געזאגט מ'דארף מאכן א שהכל אויף דעם. ווי קען מען וויסן וועלכע קארנפלעיקס איז דאס און וועלכע קארנפלעיקס איז דאס? נאר קוקן אין ingredients, טאמער שטייט אין די ingredients corn meal איז א שהכל, טאמער שטייט milled corn איז א אדמה. אבער ס'איז געווען דא אמאל א איד וואס האט געזאגט דא א דרשה מיין איך דא אין סטאלין, און ער האט געזאגט קארנפלעקס דארף מען מאכן מזונות. פארוואס קארנפלעקס מזונות? ווייל הגם corn איז דאך פון קוקערל, ס'איז אדמה און ס'איז צומאלן איז א שהכל, ער האט געטענה'ט אז אין קארנפלעקס ליגט malt, אין אלע קארנפלעקס ליגט malt, וואס קומט malt? Malt קומט פון barley. און ס'אריינגעלייגט לטעם, ממילא לויט די כלל פון כל שיש בו חמשת מיני דגן, קומט אויף אלע קארנפלעקס א בורא מיני מזונות מכח די malt וואס ליגט דארטן. למעשה, הלכה למעשה איז נישט אזוי, קלאר נישט אזוי, און וועגן כמה טעמים, קודם כל אזוי ווי מיר פריער געזאגט, אפילו כל שיש בו מה' מינים איז נאר ווען איז איינע פון די עיקרים, דא איז נישט איינע פון די עיקרים, דא נאך א שטארקע סיבה, ס'איז דא, מ'ווייסט דאך פון וואס איז ביר געמאכט, ביר איז אויך געמאכט פון שעורים, פון barley, פארוואס מאכט מען שהכל אויף ביר? לכאורה ביר וואלט געדארפט קומען א בורא מיני מזונות. איז תוס' אין ברכות פרעגט די קשיא פארוואס מאכט מען נישט קיין מזונות אויף ביר? איז תוס' זאגט דער תירוץ ווייל ס'איז א שתיה ווייל מען טרינקט עס ממילא מען טרינקט עס ממילא מאכט נישט קיין בורא מיני מזונות אויף א טרינק. די ב"ח זאגט די אנדערע תירוץ, די ב"ח זאגט די טעם פון ביר הגם ס'קומט, וואס איז דער טעם? די עיקר ביר, די עיקר ingredient אין ביר איז barley, דאס איז די עיקר ingredient אין דעם. אבער א מענטש וועט נעמען barley און וועט נעמען ביר, די צוויי טעמים האבן נישט קיין שום שייכות נישט, אזוי זאגט דער ב"ח. ממילא קען נישט זיין קיין בורא מיני מזונות מכח די גערשטלעך וואס ליגט דארטן, ווייל ס'האט נישט קיין שום דמיון נישט צו די טעם פון די גערשטלעך, אזוי ברענגט די מגן אברהם סימן ר"ד בשם די ב"ח. איז דאס זעלבע ווארט קען מען זאגן ביי דעם אויכעט, הגם malt קומט פון גערשטלעך, אבער די malt האט נישט קיין שום טעם נישט אזוי ווי די גערשטלעך, ממילא איז נישט דא דאס זאל זיין א מזונות. חוץ פון דעם די malt איז א רינענדיגע זאך אויכעט, על כל פנים ס'איז זיכער נישט אז זאל זיין א מזונות די קארנפלעיקס וועגן די malt וואס ליגט אינעווענדיג, איז אדער שהכל אדער אדמה, אז מסופק קען מען מאכן שהכל ווייל שהכל פטר'ט אלעס. מ'מעג מאכן א מסופק א ברכה? אז מ'קען נישט מברר זיין, די אמת איז מ'קען אויך זאגן אז מען קען מאכן א אדמה, ווייל דא אסאך דעות, מיין אזוי זעט אויס די עיקר רמ"א אויכעט, אפילו עס אינגאנצן צומאלן פארלירט עס נישט די ברכה, מיין דא א צד צו זאגן מען קען מאכן א אדמה אויך. ס'איז דא, די הלכה איז א bran, וואס איז די די שאלעכץ פון די תבואה דארף מען מאכן א שהכל, אבער ס'איז דא אסאך cereals וואס איז געמאכט פון bran, וואס קען זיין די ברכה איז אנדערש ווייל ס'איז דא מער פון bran אינעווייניג, ס'איז דא bran flakes, ס'איז דא Fiber One, All-Bran. זאגסט מיט א זיכערקייט אז ברען איז א שהכל, פון ווי נעמט דיר דאס? דאס שטייט נערגעץ נישט אין שולחן ערוך. וואס איז ברען? די חיטה, די ווייץ וואקסט, אונז קען מען די שטיקל ווייץ, יא, אויף פסח די ווייצלעך, א ווייץ איז 84 פראצענט מעהל, 14 פראצענט שאלעכץ און 2 פראצענט germ. דאס איז ווייץ צוזאמגעשטעלט. די מעהל איז די ווייסע זאך, ווען דו מאכסט אויף א ווייץ אינעווענדיג איז דא ווייסע, מען זעט נישט קיין מעהל, נאר נאכן צומאלן ווערט עס מעהל. מאכט פון מעהל ווייץ, מען מאכט פון מעהל מאכט מען מזונות. טאמער מען נעמט whole wheat, וואס מיינט whole wheat? אז שטאטס אראפ נעמען די שאלעכץ פון די ווייץ, צומאלט מען די גאנצע ווייץ מיט די שאלעכץ צוזאמען. פאר דעם אין שולחן ערוך שטייט די ארעמע לייט פלעגן עסן פת סובין. וואס מיינט פת סובין? ווייל זיי האבן געהאט ווייצלעך, זיי זענען געגאנגען צו די farm, זיי זענען געגאנגען צו די פעלד, זיי האבן גענומען די ווייצלעך, איז געווען א שאד אוועקצואווארפן די 14 פראצענט שאלעכץ, ממילא מ'האט געמאלן די ווייץ מיט דעם גאנצע שאלעכץ צוזאמען, האט מען געהאט א 100 פראצענט whole wheat, מען געהאט די whole wheat האט מען צומאלן, ממילא דאס געווען די ביליגע ברויט, די ריכטיגע טייערע ברויט האט מען אראפגענומען די שאלעכץ. ווי געגאנגען די שאלעכץ? די שאלעכץ איז געווען א מאכל בהמה, דאס איז געווען א מאכל בהמה, די מען געבן די ברען פאר די בהמות, אין שולחן ערוך איז נישט דא דערמאנט אפילו אזא זאך אז איינער זאל עסן ברען, ברען איז געווען א געהעריגע מאכל בהמה, ס'איז דא אין שולחן ערוך הלכות פסח א שמועס אז מען נעמט די סובין, די ברען, און מען נוצט פאר זייף, מען וואשט זיך די הענט מיט דעם, איינער זאל עסן ברען איז נישט דא אזא, נישט דא אזא דערמאנט זאך אין שולחן ערוך, ממילא אדער די ברען צוזאמען מיט די ווייץ, אדער די ווייץ אליינס, אדער אדער די מעהל אן די ברען, ממילא זאגסטו אז די ברען איז א שהכל, באמת שטייט עס נערגעץ נישט, דא א ספר. טהרת מים, געווען א רב דא געוואוינט אין אמעריקע, הייסט הרב פאמעראנץ, ער שרייבט א תשובה אז דעמאלטס איז שוין געווען מ'האט אנגעהויבן צו עסן דער ברען פאר געזונט, זאגט ער אין שולחן ערוך שטייט אז א מאכל וואס מען עסט פאר רפואה איז א שהכל, ממילא אפילו מ'וועט זאגן אז די ווייץ יא דאס איז א כוסות החוץ לאדמה, אבער ווער עס ברען, איינער עס ברענט זיך נאר לרפואה, ממילא קומט דאס נישט שהכל. ממילא פון דעם איז נקבע געווארן אז ברען אליינס איז א שהכל. די ברען אליינס איז שהכל, אבער באמת עס שטייט נערגעץ נישט. די זעלבע זאך היינט איז דא א זאך וואס הייסט wheat germ. Wheat germ איז א, אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט, ס'איז 2 פראצענט פון די ווייצן. דארטן שפראצט אויס די ווייץ. די וואס באקוקן די ווייץ פאר פסח, צו ס'איז מצומחת, איז דארף מען קוקן צו די germ, די ווייט, די wheat germ האט זיך געעפנט עפעס. די wheat germ איז א קליינע חלק, איז היינט נעמט מען אן די 2 פראצענט, די מענטשן וואס האבן פראבלעם פון gluten איז בעיקר וועגן די wheat germ, איז קען מען היינט ארויסנעמען די germ פון די, די, וועלכע ברכה מאכט מען אויף דעם, דאס איז אויך נישט קיין חלק עכט פון די חמש מיני דגן וואס מען מאכט ווייץ, פשטות אויף wheat germ איז אויך א שהכל. סיי אויף די ברען איז א שהכל, די wheat germ איז אויך לכאורה א שהכל. למעשה bran flakes, די ברען אליינס, אזוי ווי מען פליגט דאס א מאכל בהמה, איז נישט ראוי צו עסן, ס'איז זייער שווער צו מאכן פון דעם א מאכל. דאס וואס מען רופט היינט bran flakes איז 70 80 פראצענט מעהל, whole wheat flour, נאר וואס דען ס'איז אריינגעמישט געלאזט די ברען דארטן אויכעט. ממילא די bran flakes איז א מזונות ווייל ס'איז נארמאלע מעהל, מעהל נאר געלאזט דארטן אויכעט די ברען. די איינציגע זאך וואס איז ריין ברען איז All Bran, ס'איז פון א קאמפאני Kellogg's וואס מאכט עס, All Bran, ס'איז דינע אזעלכע דינע שטיקלעך, דאס איז 100 פראצענט ברען, ס'איז נישט אין עפעס אנדערש, און דאס איז טאקע א שהכל. די Fiber One איז א נאכגעמאכטע זאך, ס'איז נישט ממש אויך אזוי דינע זאכן, אבער דאס האט אין זיך שוין 25 פראצענט מעהל, ממילא די ברכה איז א מזונות. אבער די All Bran איז די איינציגע וואס איז 100 פראצענט געמאכט נאר פון ברען אליינס, און דאס איז זיין לכאורה עס קומט אויס די ברכה שהכל ווייל ס'איז נישט קיין חלק חשוב פון די חיטה. די צוויי cereals זענען פאר א ברייטע הכשר? אויף דעם אויף דעם קען מען זיך פארלאזן מיט דעם הכשר יא, ווייל ס'איז טעמו מוכיח עליו אז ס'איז נישט ס'איז נישט קיין גוטע מאכל. ס'איז לעצטנס נתפשט געווארן דער מאכל קינוא, וועלכע ברכה מאכט מען אויף דעם? ס'אדמה, ס'איז א געוויקס, ס'אדמה. אויך דא אדמה. קינוא איז סתם אינטערעסאנטע זאך, ס'איז דא אויף פסח א גרויסע טומל וועגן דעם, ס'איז קטניות. דאס איז קינוא, דער וואס איז נישט באקאנט, דאס איז קינוא. ס'זעט אויס ווי קליינע פערפלעך, קליינע בונ, ס'איז א, ס'דא וואס האלטן ס'איז קטניות, ס'דא וואס האלטן ס'איז נישט קיין קטניות. למעשה, דא דא זעט דאס שטייט יא א כשר לפסח פון די OU געבט אויף דעם א כשר לפסח, אבער אנדערע האלטן יא אז ס'איז קטניות. Pomegranate juice, וועלכע ברכה מאכט מען אויף דעם? אז איינער קוועטשט אויס pomegranate juice. Pomegranate juice וואס א ברכה מען מאכט איז אלע juices, ס'איז מחלוקת די רשב"א און די רא"ש, לויט די רשב"א, נאר לאמיר נעמען אזוי, לויט די רא"ש יעדע מאל מען קוועטשט אויס א פירה איז די זאפט וואס קומט ארויס א שהכל. ס'איז נישט קיין חילוק orange juice, עפל דזשוס, וואס זאל נאר זיין, ווען מען קוועטשט אויס איז א שהכל. לויט די רשב"א ווענדט זיך ס'איז נאט אדעתא להכי נישט אדעתא להכי. די יסוד איז דא א גמרא, איין גמרא שטייט אז די די משקה וואס קומט ארויס פון אלע פירות חוץ פון זיתים און ענבים איז מי איז זיעה בעלמא, איז גארנישט, זאגט די גמרא ס'איז א זיעה בעלמא. א צווייטע פלאץ זאגט די גמרא מי שלקות כשלקות, אז מען קאכט אויף ירקות האט די זופ, די יויך, די זעלבע ברכה ווי די ירקות, ממילא פרעגט תוס' א קשיא, איין פלאץ זאגסטו מי שלקות כשלקות, די זאפט דערפון האט די ברכה פון די שלקות פון די אדמה מאכט מען זעלבע ברכה, און דא שטייסטו אז מען נעמט א פירה מען נעמט עפעס מען קוועטשט עס ארויס איז א זיעה בעלמא, איז אויף דעם איז דא אסאך תירוצים אין די ראשונים אויף די תוספות קשיא, צוויי תירוצים ווערן געברענגט אין מחבר, די מחבר זאגט איין תירוץ בשם די רא"ש, יא אז מען קוועטשט עפעס אויס קומט נישט ארויס די גאנצע טעם דערפון, ממילא איז א שהכל, אז מען קאכט עפעס קומט ארויס די גאנצע טעם, די גאנצע קראפט, ממילא איז האדמה. קומט אויס די זאפט פון קאכן איז האדמה, און די זאפט פון קוועטשן איז א שהכל. אזוי זאגט די רא"ש. די רשב"א זאגט די חילוק איז אזוי, פירות איז געמאכט צו עסן נישט צו קוועטשן, ממילא די זאפט האט נישט קיין חשיבות. ירקות איז געמאכט צו קאכן, נטע דעתא דהכי, ממילא די זאפט האט א חשיבות, און ממילא מאכט מען די ברכה והאדמה. ווי כאפט זיך די נפקא מינה צווישן די צוויי דעות? זאגט די שולחן ערוך, למשל, לאמיר געבן א דוגמא, pomegranate juice. Pomegranate juice וואס מיט איינפלאנצן גאנצע פעלדער פון pomegranates צו מאכן pomegranate juice, היינט איז געווארן א נייע זאך, ס'איז געזונט, צו מיט איינפלאנצן פעלדער, איז לויט די רשב"א עט זיין די ברכה אויף דעם משקה א בורא פרי העץ, ווייל די רשב"א לערנט די עיקר איז נטע אדעתא דהכי, און טאמער ס'איז נטע אדעתא דהכי האט די משקה א חשיבות, ממילא דארף מען מאכן בורא פרי העץ. לויט די רא"ש, יעדע מאל מען קוועטשט עפעס האט נישט דעם טעם, נאר ווען מען קאכט, ממילא איז א שהכל. ווייטער פארקערט, איך וועל נעמען לאמיר זאגן עפעלעך און אויפקאכן, איז לויט די רא"ש עט זיין אויף די זאפט א בורא פרי העץ ווייל ס'איז אויפגעקאכט, און לויט די רשב"א היות עפלעך איז געמאכט צו עסן נישט צו קאכן, עט זיין די ברכה א שהכל. ער ברענגט די שולחן ערוך די צוויי דעות, ווי פירט מען זיך, ווייסט מען, עס קומט אויס איך האב א גלעזל pomegranate juice, וואס א ברכה מאך איך? לויט די רא"ש איז א שהכל, לויט די רשב"א איז א בורא פרי העץ, מאך א שהכל, ווייל א שהכל פטר'ט דאך אלעס, ווען ס'איז דא צוויי דעות מאכט מען שהכל, א שהכל קריכט ארויס פון די פראבלעם. דאס איז זייער גוט אויף א ברכה ראשונה, אבער א ברכה אחרונה, איך האב נישט קיין ברכה כוללת וואס קען מיר פטר'ן ווען איך האב א ספק ברכה אחרונה. קומט אויס ווען איך טרינק א גלעזל pomegranate juice, לויט די רא"ש דארף מען מאכן א בורא נפשות, און לויט די רשב"א דארף מען מאכן על העץ פאר פרי העץ, ווייל טאמער לויט די רשב"א דארף איך מאכן א בורא פרי העץ, קומט די ברכה אחרונה על העץ פאר פרי העץ. שולחן ערוך רעדט נישט פון pomegranate juice ווייל בימיהם איז נישט געווען אזוי מצוי, נאר שולחן ערוך רעדט פון אנדערע סארט ז' מיני פירות, ז' מינים, אבער. די זעלבע זאך איז מיט דעם, קומט אויס א מענטש טרינקט א גלעזל pomegranate juice האט ער. יא, אבער געווענטליך commercial פא, ווען א מענטש קויפט אין store pomegranates און ער מאכט א אייגענע pomegranate juice איז טאקע נישט קיין שאלה, האט קיינער נישט. אבער טאמער ער קויפט א commercially made pomegranate juice, וואס די pomegranate פון די commercially made קויפן זיי גאנצענע פעלדער ספעציעל פאר דעם, איז לכאורה האסטו א שאלה, א גרויסע שאלה פון די ברכה אחרונה. אבער אז מען טראכט אריין, עט זיך ווענדן לכאורה וועלכע קאמפאני דו קויפסט. סאו דארפסט קוקן וואס שטייט דערין. טאמער שטייט למשל אויף דעם 100% pure pomegranate juice, איז דעמאלס האסטו א שאלה. טאמער ס'איז פון concentrate און water, ס'טייטש ס'איז געווען פון concentrate pomegranate juice און צו דעם צוגעגאסן וואסער, קענסטו רואיגערהייט מאכן בורא נפשות אויף דעם. ווייל concentrate האט טאקע א דין פון מי פירות, אבער איינמאל מען גיסט צו אסאך וואסער צו דעם, אפילו עס האט די טעם און די ריח אלעס אזוי ווי די pomegranate juice, אבער בעצם איז נאר concentrate און עס האט פארלוירן די חשיבות, ממילא האט עס פארלוירן די ברכה. קומט אויס, אבער טאמער האסטו א 100% pomegranate juice וואס איז געמאכט פון. נישט פון concentrate, קען מען נאר טרינקען אינמיטן סעודה, קען מען נישט טרינקען אינדרויסן פון די סעודה, ווייל למעשה קענסט נישט אוועק שפאצירן אן א ברכה אחרונה, למעשה בלייבסטו א ספק אויף א ברכה אחרונה. צו ברכה מאכט מען אויף Viennese Crunch איז די טשאקלעד די עיקר, די ביסט די עיקר. די Viennese Crunch. Viennese איז אינטערעסאנטע זאך, אינדרויסן האט עס ניס, פאר דער וואס איז נישט באקאנט וואס ווייסט וואס דאס איז, אינדרויסן איז האט עס ניס, אינעווענדיג, דאס איז א ביליגע סארט, אינעווענדיג אינדרויסן איז אביסל טשאקלעד, אינעווענדיג דארפסט האבן נאכאמאל ניס, דא האבן זיי געקאקט, דא דא האבן זיי געלייגט נאר corn syrup, ס'איז נאר corn syrup, ס'איז גארנישט, corn syrup, דאס איז זיכער שהכל, דאס איז זיכער א שהכל, ווייל רוב, אזוי האט מען פריער געזאגט, מען האט גייט בשר רוב, און רוב איז א שהכל דא. ס'איז דא דאס וואס האבן אינדרויסן ניס, אויך אינמיטן ניס, דעמאלס קען מען שוין דן זיין אפשר די רוב איז ניס, ממילא קומט אן דעם א בורא פרי העץ. מען דארף טאקע עפענען און קוקן וואס דאס איז. מ'גייט בשר רוב. וואס איז וועגן chocolate covered peanuts, chocolate covered nuts? Chocolate covered peanuts, chocolate nuts. איז אזוי, ס'איז, מ'גייט בשר רוב אבער ס'איז זייער שווער קובע זיין. וועלכע די רוב, אויכעט וועלכע איז די עיקר, וועלכע איז די עיקר איז אויך זייער שווער קובע צו זיין, ממילא די אחרונים זאגן מ'זאל מאכן צוויי ברכות, מאכן קודם א שהכל אויף די טשאקלעט און שפעטער אז ס'דא peanut אינעווייניג מאכן א אדמה אויף די peanut, ס'דא וואס גייען מיט אביסל א אנדערע מהלך, כ'וועל נישט יעצט אריינגיין אין גאנצע שמועס דערפון, ס'אריכות, מ'האלט שוין שפעט, אבער ס'דא א שטארקע צד אז טשאקלעט קומט אויף דעם די ברכה בורא פרי העץ, ווייל טשאקלעט וואקסט אויף א בוים, און די איינציגע מאכל וואס מ'מאכט פון דעם איז טשאקלעט, מ'קען עס נישט עסן אנדערש, ממילא איז דא צדדים צו זאגן טשאקלעט דארף מען מאכן בורא פרי העץ, ממילא איז דא וואס זאגן ווען איך האב אזא ניס וואס א בורא פרי העץ, און ס'איז געדעקט מיט טשאקלעט זאל איך מאכן נאר איין ברכה בורא פרי העץ און פטר'ן, אבער טאמער דאס העלפט נישט אויף א peanut ווייל א peanut איז האדמה, ממילא אויף די peanut דארפסטו יא מאכן צוויי ברכות א שהכל און א בורא פרי האדמה. מ'רעדט פון די זאכן, מיר רעדן פון אינטערסאנטע זאך וואס איז דא די cranberries, מ'רופט עס היינט craisins, בעצם ס'איז נישט דא, ס'איז נישט דא אזא מאכל וואס הייסט craisins, ס'איז דא raisins וואס איז א ראזשינקעס, craisins איז א נייע זאך, ס'איז א נייע זאך, מ'קען זאגן מסתמא צוואנציג פינף און צוואנציג יאר אלט די גאנצע מושג דערפון, ס'איז דא א מאכל וואס הייסט cranberries, cranberries איז א שרעקליכע ביטערע זאך, שרעקליכע ביטערע זאך, ס'איז נישט ראוי צו עסן, ממש נישט ראוי צו עסן, מען עסט עס שוין הונדערט הונדערטער יארן, שטייט אין מגן אברהם דערמאנט אפילו וועגן cranberries, אבער מגן אברהם זאגט שוין אזוי ווי ס'איז געווען, סך הכל די איינציגע זאך וואס מען האט דערפון איז די משקה, מען פלעג נעמען די cranberries, אויסקוועטשן די משקה דערפון, און טרינקען די משקה זייער געזונט, היינט אויך ווייסט מען אז cranberry juice איז זייער געזונטע זאך, און יארן יארן אזוי האבן מיר עס גענוצט. בערך 25 יאר צוריק איינער איז איינגעפאלן אז. וואס מ'האט געטון, געווען די גרויסע פאבריקן וואס האבן אויסגעקוועטשט די cranberries און מ'האט אוועקגעווארפן די שאלעכץ, מ'האט אוועקגעווארפן, נישט געווען וואס צו טון דערמיט, ס'איז געווען ביטער ווי די גאל, נישט געווען וואס צו טון דערמיט, און אבער עס האט אויסגעזען א שאד, איז איינער געקומען מיט די המצאה אפשר קען מען מאכן דערפון א מאכל, האט מען גענומען די שאלעכץ, טייטש נאכן אויסקוועטשן די cranberry juice האט מען גענומען די שאלעכץ, מ'האט עס אויפגעקאכט מיט צוקער, אן צוקער נישט מעגליך ווייל ס'איז שרעקליך שרעקליך ביטער, ס'איז זויער מ'קען עס נישט עסן, ס'איז שרעקליך ביטער, מ'קאכט עס אויף מיט צוקער און מ'לייגט צו צוריק אריין אביסל cranberry juice כאילו צו געבן אביסל טעם צוריק פון די cranberries, און אזוי האט מען געמאכט א נייע מאכל וואס הייסט craisins. מענטש מיינט ער עסט craisins ער עסט א געזונטע זאך, ס'איז 80% צוקער, צו אפשר אפילו מער, ס'איז ס'איז א שטיק צוקער ווייל ווייל אנדערש קען מען עס נישט מען וואלט עס נישט געקענט עסן, ס'איז זויער זייער זייער ביטער זייער ביטער, ס'איז אויפגעקאכט געווארן מיט צוקער און די צוקער גייט אריין אין דעם און קאכט עס שעות שעות אין גאנצע וואנע, ס'ליגט אין א וואנע מיט צוקער און אזוי גייט אריין די צוקער אין די פירות ווערט ווערט עס ראוי לאכילה. איז די דאס איז וואס מען רופט היינט cranberries. Craisins, וואס א ברכה מאכט מען אויף דעם? די ברכה אויף דעם קומט עכט האדמה. פארוואס קומט דער אדמה? הגם ס'וואקסט אויף א בוים, אבער מגרון ברענגט א זאך וואס וואקסט אויף א נידריגע בוים אונטער דריי טפחים האט נישט קיין שם עץ. Cranberries וואקסט אויף א זייער זייער א נידריגע bush, די וועג ס'איז זייער זייער שווער אראפ צו נעמען פון די בוים, א מענטש וויל אמאל זען וויאזוי מען harvest די cranberries, מען פילט אן די פעלד מיט וואסער און די וואסער נעמט אראפ די פירות פון די בוים, און שפעטער זייט מען אויס די וואסער האט מען דעם cranberries, אזוי איז די וועג, קומט אויס ס'איז א גאר נידריגע זאך, ס'ליגט ממש אויף די ערד, ס'וואקסט אויף די ערד, קומט אויס בעצם אויף די cranberries איז א בורא פרי האדמה און נישט קיין בורא פרי העץ, ווייל ס'איז א פירה וואס וואקסט אויף א בוים אונטער דריי טפחים, ממילא קומט א ברכה בורא פרי האדמה און נישט קיין בורא פרי העץ. דער אייבערשטער העלפן זאל מען זוכה זיין ללמוד וללמד לשמור לעשות לקיים און א שמחת יום טוב. בשם איגן שליט"א מיר שטארק באדאנקן די בעלזער דיין שליט"א פאר די מורא'דיגע מורא'דיגע שיעור דא, מ'האט באקומען געוואלדיג חיזוק, מיר בעטן יעדע איינער שטיצן איגן שליט"א ווייטער, מ'זאל קענען ווייטער אנגיין מיט די הייליגע ארבעט, מ'גייט יעצט די מינוט אנפאנגען די נעקסטע שיעור דורך הרב הגאון רבי אברהם שור שליט"א, יעצט! מיר בעטן אלע בחורים און קינדער אוועקגעבן די פלעצער פאר עלטערע אידן, please, דרך ארץ קדמה לתורה.